hna. Kan pum hramthoknak kan pum hruaitu dingah Baibal Cathiang kaa thimmi ka rak rel lai i Baibal Cathiang ka rel tikah dih tikah hram nih khan thlacamnak rak peh te lai. Mah hnu cun kan caan kha kan peh thluahmah amah bulletin ning te khin kan caan kan hman te hna lai. Tuzaan Baibal Cathiang kaa thimmi cu kuatkhat Thessalon dal 5 caang 12 in caang 17 tiang. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruai cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem niahmah sa u. U le nau hna, a tha a thumi kha chimhring hna u. A ral a chiami kha ralṭhatnak pe hna u. Thazaang a dermi kha bawm hna u. Pakhat le pakhat lungsau thinfual in um u. Ṭhatlonak kha ahohmanh nih ṭhatlonak in lehrul hna hlah u. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat cungah siseh, mi vialte cungah siseh, ṭhatnak tuahtu kha i thim u. A zungzal in thlacam u. A zungzal in a zung a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Hramthok thlacamnak caan si lai. Kan dihlak te thlacam hna u sih. Hallelujah cungnung bik Bawipa tuni caan ah Bawipa ka Pathian na fa dawt tuk i Bawipa ka Pathian caan ṭha caan sunglawi a kan sanhtu Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian tu caan zongah Bawipa ka Pathian ka pa ka Pathian na, si, na fanu siamah mengku hmangin Bawipa zan thum chung le ni hnih chung zong Bawipa ka Pathian na thawngṭha kan theihmi hna hi Bawipa khuaruahhar in Bawipa kan thinlung chung a hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa ka Pathian minung cu Bawipa ka Pathian minung nih khua cu khan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak bia ngeitu cu Bawipa a si tiah Cathiang chung kan hmuh bantukin Bawipa khuaruahhar in Bawipa ka Pathian hlan kan tein nubu nih rak timmi vialte kha Bawipa tlam na tlinter ca zong kai lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Hihi nangmah duhnak a si caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian tu zan caan zong ah hin Bawipa a rak rami na fale kan dihlak hi Bawipa ka Pathian ka pa nangmah nih Bawipa kan thinlung innka hi on hi Bawipa Thlarau Thianghlim rak kan bawm ṭhan law tuzan caan i kan pumhnak a hram a thawk in a lai dong tiang Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah hin Bawipa ka Pathian khuaruahhar in Bawipa nangmah nih theihter na kan duhmi cu kan chungah hin Bawipa hi na fanu hmang in Bawipa ka Pathian na bia cu rak kan chim rih ko te na sinah thla ka cam. Bawipa ka Pathian ka pa cu lawng si loin Bawipa ka Pathian siama mengkui a hmurka chungin na chiahmi na bia vialte zong kha Bawipa ka Pathian phuan hnga ding vialte zong a phuan dih khawh nakhnga Bawipa Thlarau Thianghlim bawm ko. Bawipa ka Pathian nangmah nih hi na fanu hi na hman zungzal bantukin Bawipa tu zan caan zong khuaruahhar in na bia in hmang rih ko tiah na sinah thla ka cam. Bawipa ka Pathian lianngannak le sunparnak vialte hi nangmah ta si ko seh. Minung nih Bawipa kan in thangṭhat ding hi nangmah lawnglawng na si ko. Tuzan caan zongah Thlarau Thianghlim hi kan pumhnak ah hin nangmah nih Bawipa ka Pathian a hram a thawk in a lai dongh tiang Thlarau Thianghlim zalong tein na cawlcanghnak lai Jesuh min kan sawm. Cu bia vialte cu kan khamhtu Jesuh min thla ka cam Pa le Pathian nung. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kan dihlak tein tuzan ah kan dir hna lai i Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Tuzan cu a donghnak zan si i Bawipa nih lam a kan hruai i kan thinlung zong a dam, kan thlarau lei zong ah thazaang tampi kan ngah. Cucaah tuzan cu phundang deuh te kan kal hna lai i hika hmun ah kan nu le tete thinlung lei zong ah siseh taksa le a dammi nan um ahcun hika hmun te ah hin hmai ah rak chuak u law cuti cun a chuak a lam duhmi paohpaoh nih kan lam hna lai i cuticun lunglawm te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Damnak cu Bawipa a si. Hallelujah! Cucaah hika hmun ah na umnak te na ṭhutnak te sia a rem lo i lulu latlat tein Bawipa thangṭhat ka duh ko nan ti si si ahcun a hmai ah nan rak chuak lai i cuti cu kan dihlak tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai timi te kha vun sawm kan duh. Cun kan dihlak te Bawipa kan thangṭhat a pakhatnak song kha vei salai thisen timi te kha salai thisen timi hla in Bawipa kan thangṭhat. Zei ruangah ti si sualnak sal chun kan luat cang. Hallelujah! A luatmi kan si caah cu kan luatnak cu kan kut kan ke kan aw kan zai kan langhter hna lai. Cucaah kan dihlak te Bawipa kan thangṭhat ah tiva pakhat a um nunnak tinung Pathian khua thianghlim Zion ah a luang i. Pakhat a um nunnak tinung Pathian khua thianghlim Zion a aa luang i lei le vanral i a cang ciami remnak Jubilee a kan tuah piak Eden thar ah kan hruai e hallelujah Oh hallelujah thisen thisen zungzal ca van ah pe cang kan ca raithawinak a herh ti lo a zumtu vialte kan leng ti e thisen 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 sung tiin zungzal kan sa lai vanina a khamchia fa hna nih hladawh kan ngei Israel hna innka cung i tu thisen Faro ralkap hna an pil dih An pil dih. Riri ral khat lei ah kan hrawm Oh miluan kan si thisen thawng in hallelujah Oh hallelujah thisen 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 zungzal ca van ah oh kan ca raithawinak a herh ti lo hallelujah a zumtu vialte kan leng ṭi e thisen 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 sung ti zungzal kan sa lai Vanina. Kan Zion hlapi cu mah hi a si thisen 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 sung khamtu thisen amen kan ral Satan ṭhawnnak a tei Ṭhawnnak a tei. Oh zangfahnak ṭhutdan hmaiah kan hrawn sal luatnak dar khi ngan tum e amen hallelujah Hallelujah thisen thisen zungzal caah van ah pek cang kan ca raithawinak a herh ti lo a zumtu vialte kan leng ṭi e thisen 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 sung tiin zungzal kan sa lai vai a khapchia fa hna nih hladawh kan ngei Hladawh kan ngei. Israel hna innka cung i tu thisen Faro ralkap hna an pil dih An pil dih. Riri ralkhat lei ah kan hruai Mi luat kan si thisen thawngin Amen. Hallelujah thisen thisen Zungzal caah van ah oh kan ca raithawinak a herh ti lo hallelujah a zumtu vialte kan leng ṭi e thisen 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 sung tiin zungzal kan sa lai van in kan Zion hlapi cu mah hi a si Mah hi a si. Thisen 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 sung khamtu thisen oh kan ral Satan ṭhawnnak a tei i Ṭhawnnak a tei. Zangfahnak ṭhutdan hmaiah kan hrawm sal luatnak darkhing an tum e hallelujah oh amen Hallelujah thisen thisen zungzal caah van ah pe kan ca raithawinak a herh ti lo hallelujah. van Zion thla sai kan lam lai. Oh, amen. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Oh, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Hallelujah. Thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Amen. Sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawn chin u, kan damnak le kan zeizong. Hallelujah. Kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngam bik le kan damnak kan biaceih bawi ngam kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Oh, hallelujah, kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam. Oh, thangṭhat na Jesuh Khrih, hallelujah. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik. Amen. Sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi cu. Sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlawn chin u. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong. Bawipa cu thangṭhat chin, kan damnak, kan sibawi ngan bik le kan sibawi ngan bik le kan damnak, kan biaceih bawi ngan, kan dam, kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a thangṭhat tlak Jesuh Khrih. Hallelujah. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlawn chin u, kan damnak le kan zeizong. Hallelujah. Kan zeizong, kan zeizong. Bawipa cu thangṭhat chin, sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawn chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong. Bawipa cu thangṭhat chin u si. Amen. Vawlei cungah thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian lawnglawng a si. Hallelujah. Tuzan ah kan dihlak te Bawipa hmai kan kun ṭhan hna lai. Zei bantuk thil na nunnak ah na tawn zongah, lunglawmhnak na tawn zongah, ngaihchiatnak na tawn zongah, zeitik caan pa kan herh zungzal mi cu Jesuh Khrih a si. Cucaah tuzan ah dawmi le nau hna, zungzal nangmah kan herh timi hla te Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai i na thinlung dihlak te Bawipa nangmah kan herh ko. Nangmah lo cun kei ka luat kho ti lai lo. Nangmah lo cu kan innchungkhar kan luat kho ti lai lo caah Bawipa nangmah kan herh ko. Zeitik caan poah Bawipa kan herh ko tiah na thinlung dihlak te Bawipa na herhnak te kha vun chim law hi hla ten kan thinlung dihlak te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah. Zungzal nangmah kan herh. Zungzal nangmah kan herh. Nun ṭha Bawipa, nangmah unem lawng nih ka hna ngamter. Kan herh ko maw, kan herh ko, a zungzal kan herh ko, zungzal kan herh ko. Atu thluachuah ka pe tuah na si ka ram. Zungzal nangmah run ka nei tuah. Nei tukforh ka in tikah. Bawipa zaangfahnak tein tuzan ah a dammi paohpaoh van le a kut thlir khomi paohpaoh nih zaangfahnak tein kan kut thlir tuah u sih law hi na kut thlirnak nih a langhtermi cu Bawipa nangmah kan herh tinak a si. Bawipa zeihmanh ka si lo. Keimah te lo cu zeihmanh ka tuah kho ti lo ti langhternak dakaw a si. Cucaah Bawipa kan bawm ko tuzan ah kan bawm ko keimah zong ka bawm lo ka innchungkhar zong Bawipa nangmah nih kan bawm ko tiah kan herh ko maw kan herh ko maw timi chorus te Bawipa kan thangṭhat hna lai i Bawipa kan herh ko tiah na thinlung dihlak tein vun thangṭhat dingah kan sawm. Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra voi khat te kan thangṭhat kan herh ko maw kan herh ko kan herh ko maw kan herh ko zungzal kan herh ko Zungzal kan herh ko. Atu thluachuah ka pe tuah na si kan kan herh ko maw kan herh ko kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Amen. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe hna seh kan dihlak te kan ṭhu lai. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha tuk i tu hi nihnih le zan thum kan donghnak tiang Pathian nih lam a kan hruai. Thihnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, hnahnawh buaibainak zeihmanh um lo tein tlamtling tein Bawipa nih amah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi le a bia ngaih khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah caan ṭha kan pe lam a kan hruaitu kan Pathian nih min thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk ti kha pakhatnak ah hun chim kan duh i hi nihnih le zan thum chungah hika amah thangṭhat awkah rak ra lengmangmi Khrih ah zumtu u le nau vialte kanmah CBC Khrihfabu local in kan si ah kan pawng kan kam in khuadang in hmun dangdang a rak rami vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh ṭhan. Cun online zong in rak kan telpimi thangṭhatnak a rak ka hrawmmi vialte nan cung zongah lunglawmhnak kan chim. Hmailei zongah kan Khrihfabu nih hin thil kan tuahmi paoh hi kanmah local ca lawng a si ti loin kan pawng kan kam i ummi outreach bak khi miphun dang ca zong ah siseh law cun Khrihfabu dang ca zong ah siseh ti hi nikum in biatak tein kan i seh chih i kan tuahmi paoh hi kan pawngkam vialte caah tu hi kan van tuah chin lengmang le hi hnu hmailei zongah kan tuah rih lai. Tu December thla zongah hin i kan pawngkam community ca huap bak in tu hi kan tuah la tiah timhlamhnak kan nei. December zarh hnihnak ah hin Mirang holh bak in kan tuah lai i pawngkam i Mirang vialte zong kan sawm dih hna lai ti hi kan i timhmi si. Cucaah cun hmailei zongah tu bantukin a dangdang vialte hna zong kan in sawm hna lunglawm thanuam tein Pathian pennak caah rian kan ṭuanṭi lai, thla kan camṭi lai i Bawipa kan thangṭhatṭi hna lai ti kha ni ni caan ah sawm kan in duhmi hna a si. Tutan ah kan i lawm tuk kan chim lengmang bantukin nubu nih kum khat ah voi khat sunglawi taktak in tu hi an kan tawlrel piak i tutan bantuk i crusade zong tlamtling tein an kan tuahpi khawh caah hin kan nu le hruaitu vialte kan i lawm tuk. Hika hmun ah an siam ah chimpar an siseh, kan chairman hna an si hna seh, kan secretary te le kan OC pawl le nubu EC pawl le nubu vialte nan cungah kan i lawm taktak. Kan dihlak kan kut beng tu a si lo. Oh. Ah, Ka ti hi hnu le bang cu bupi crusade ti zong ti ti lo nu bu crusade ti peng i au peng a ṭha lai ka ti. Nan mi don ning, nan mi chawnh biak ning, khual zoh le nan thiam khawh ning, nan tirawl tuah ning a ṭhat ning breakfast nan ti, a kemkik le un chun cawn nan kan dangh, nan cawlcangh ning ka zoh tikah hin keimah cu hmak petu si ning law A plus bak kan pek hna hi tutan cu le kan i lawm taktak kan nu le hna nan sin tampi cawn awk kan nei e a sunglawi tuk ti kha retheimi vialte nan cungah le kan nu le hna nan cungah Khrihfabu aiawh in rianṭuantu hna aiawh in lunglawmhnak chim kan duhmi si. Nan theih bantukin thawngṭha kan chim kan phuan zongah hi bantuk kan tuah ahhin a biapi tukmi a hram bak a simi cu thla rak cam si le tutan zongah pumpak in thla nan cam chincik in phunphun thla nan rak cam ti kha kan theih i cu hlan chung zong a si atu zong nan cam cuahmah i a cheu cu rawl zong ei loin hi tlamtlinnak ding caah thawngṭha biatak an in khawh nakhnga thla cammi hna nan um ti thawng kan theih i nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah van luhnak an pe hna seh. Chaw le vai ai telmi vialte nan cungah kan i lawm. Tha le zaang i ai telmi vialte nan cungah kan i lawm. Cu dih hnu ahcun mipum i ai tel i a lamkip i ai telmi vialte, retheihnak i ai telmi vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh. Tuni ah sunglawi khun kan Khrihfabu chungin kan member a simi Hniang le Paling ṭhitumnak puai sunglawi tein an kan tuahpiak khawh i cu sunglawi te an tuahmi lawng hmanh si lo, cuka i ti le rawl bak kha hika i a cawngmi vialte thaw taktak na kan dangh hoi le minung zahnih reng lo rawl bak hika hin ṭhitumnak ti le rawl kan nih zong an kan hrawm ve caah hin anmah zong an i pum kho lai lo nain an cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak chim kan duh i hi hna nupa thar hi Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh law tefa thluachuah siseh hmailei khua an saknak zongah Bawipa nih lam hruai ko hna seh ti kha chim kan duh. Cun lunglawmhnak chim lo awk ṭha lo tutan i nan hmu huaha lomi a lang lomi inn cung i ummi pawl AV team pawl khi an si. Sangpui te group pawl, Sangpui le a nau le pawl le a ṭuan ṭi hawi team vialte nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Tutan ah hi big event kar hin dang foi ka han um hoi kan minung zarte nili ninga a si tikah kan i pha zo lo ngai. Cu lak la cun hehchat le maw ti rian hna an off an i zuam i hi tluk i tlam a tlin khawhnak le live stream zong mikip nih kan hmuh khawhnak hnga biatak tein cawlcanghnak cung zong ah hin AV team pawl nan cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak chim kan duh i Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Culawng cu silo music team pawl saya TT le a hawi le a team le pawl vialte hna cung zongah kan i lawm tuk. Nan thei bantukin hi hi ni sawsawh ah caan pek har ngai. Sihmanhsehlaw hi tlamtlin khawhnak hnga tiah zakhat ah zakhat bakin ṭuanvo an lak i tawrel in i timhlamh mi cung hrim ah hin AV music pawl, music ministry pawl nan cungah kan i lawm ti kha chimta kan duh fawn. Cucun deacon kan pa le a kan i lawm taktak. Tutan hi dai tein nan um rua lai tiah ka ruah nain nan rak fel tuk. Tlamtlin khawhnak dingah tiah deacon kan pa le hna hi ṭhutdan sersiamnak in rawi ti dinnak zohkhenhnak le phun zakip in hihi nihnih le nithumpi nan kan cawlcanghpi mi cungah kan pa le hna nan cungah kan i lawm tuk. Deacon hi cu worship Pathian thangṭhatnak lei paohpaoh ready bakin a kan zuan hnawh tawntu nan si. Vai ah kan pa le nan cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak chim kan duh. Culawng si lo hika a herhnak hmun ah re theimi zuan hnawhtu staff vialte nan cungah kan i lawm i a hlei khun in Rebecca nu cungah hin kan i lawm. Rebecca nu hi bantuk kan van tuah paoh kar vialte nan lawi lio kar han het maw tiah ṭhutden le nan tonak nan chiahtami nan hnawm le nan tibu vialte rak kan thenh piak dih la do tukin thiang tein nazi cheu um le nazi cheu chungah a dihlak in ingta tiang a rak kan thenh piaktu a kan zohkhenhtu si i Rebecca nu cung hrimhrim ah hin kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim kan duhmi si. Thaizing zong Bawipa nih lam kan hruai ahcun hika hmun ah siamah mengku zong a caam rih lai i thaizing hi Mother's Day a si. Hringtu nu le hna ni a si i thaizing hi lungsung lawi tak Khrihfabu caan kan hmang lai. Kan siamah nu zong thawngṭha kan chim lai. A dangdang ngai ummi zong rak kan pumhpi rih u law ti kha sawm kan in duh hna. Sunglawi tein thlacamnak he thaizing ni ceu dawh kan hman khawh nakhnga i timlam cio hna sih. Donghnak bik ah siamah mengku cung hrimhrim ah kan i lawm tuk, kan chim lengmang nain dolh kan duh ko. Amah hi a caan a chiat tukmi si nain kan Khrihfabu tu bantuk i caan a kan pek caan kan i lawm tuk. Tutan ah bik in kan Khrihfabu nih hin nan ka chim pah lengmang core value kan nei. Biapi te i core value ah kan chiahmi cu thla a cammi Khrihfabu kan si cang lai ti kha kan i timhmi si. Cucaah thla a cammi kan si lai kan ti caah hramthok thlacam ti bantuk, zapi thlacam ti bantuk, nifatin thlacam ti bantuk kha Khrihfabu nih kan hon tuah cang he. Cu ahcun hi thlacamnak kong bak a kan cawnpiaktu hi amah bak si a ṭha kho tuk. Ani hi a kan cawnpiak lawng si lo, a tuah bakmi zong si hoi. A tuah bakmi a thawtnam le thil umtuning zong a kan chimmi si tikah hin nan i hlawk cio lai tiah ka ruah. Keimah zong kaa hlawk ngaingai. Kan cawnmi vialte hi Thiang Thlarau nih kan bawm hram seh law a takin tutan ah hin zeimawzat tel kan nunnak kan i lak ve cio i kan nunnak ah thar a kan tharchuahtu a si ve nakhnga thlacamnak hi i timlam cio hna seh law ti zong kha sawm kan in duh hna i Siamah Mengku siseh, an ministry siseh, rak thlahtu hi an pi le te si hna seh, cucun a darling sayapa ca zongah siseh, kan i lawm taktak i kan dihlak kan i lawm tuk tinak ah kan dihlak in kut benghnak kan van tuah ta lai aw. Kan i lawm. Cu vial cu kan thawng thanh khawh tawk siseh tu caan cu kan nu le hna nih tlawmpal te tuah an duhmi te me cucu siamah chimpar ka van sawm lai a herhmi ṭuanvo ngeitu amah lila nih a herh a ti ning a van sawm te hna lai kan i lawm. Siatlang cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Eka hin a van dirmi hi kan vice chairman si atu lio ah amah nih tampi in a ṭuanvo a van kan tlaihtu si. Hika ah kan pahnih in Siathlang nih a van chimmi cungah khan kan i lawm tuk i kan van nolh duh tiah lo lunglawmhnak bia chim hi a caan ahcun a thiam lo ahcun aa lawm lomi kan lo tawn le kan i lawm tuk. Hika in Siamah Mengku cungah siseh, hika Khrihfabu chung ka nu le te cung zongah siseh, calawng ca si loin bu dang a van kan lengmi cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha van chim kan duh. Kanmah nih kan si khawk tawk tein kan van ruat tikah mah tluk in Siamah nu nih a kan zamlo piakmi hi kan i lawm tuk timi te kha zamlo ka hin zamlo e roca tein siseh cun ka hin a tlawmpal te lunglawmhnak te van langhter kan duh i zaangfahnak tein Siamah Mengkuk a cungah van kai ding in van i nawl le Zaangfahnak tein Siamah Mengku laksawng pe bawmtu dingah Sia Thleng le hika in kan church chairman zong kha damdam tlaih ding in kan van in sawm ve hna zaangfahnak te van kan kaipi ve law. Hika ha lunglawmnak roca kan pekmi te hi siseh hika ah lungpam kan pek te kan van tuah le damdam van tlaihnak in kan van ti le hika hin kan church chairman nih zaangfahnak tein van kan pek piak law Siamah Mengku kha. Si kai kan nu bu vice chairman nih ka hin lunglawmnak pek Cathiang kan van rel ta la. Korin kuat hnih a ngan pariat a hme pahnih. Harnak an innak nih khan fak piin a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An si a fak tuk ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. Pathian sinah thla kan cam hna la. Hallelujah! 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 Nunnak pek tiang a kan dawtu Bawipa, na min thiang thangṭhat a hlorh um ko seh. Bawipa na ṭha tuk ee. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Tuzan caan zongah ka pa nangmah thangṭhatnak ding caan ṭha le hmun ṭha Bawipa na kan hrawmh rih caah na min thiang a hlorh thangṭhat in um ko seh. Thidar khingtumnak na kan tlaihpiak vawlei nih a chuahpimi lungretheih le harsatnak vialte chungin Bawipa kan himnak le kan phaw le kan ralhruang na sinak mui na kan hmuhter caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzan caan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah chaw le va an rian ṭuannak caan sunglawi zong na kan hrawmh caah ka Pa na min thiang hlorh thangṭhat si ko seh. Ka Pathian aw na kan pekmi chaw le va kanmah le kan thleh ning cio Bawipa nangmah sinah kan rak put cang. Na biakam bantukin petu hna nunnak le chungkhar ah na sunparnak ding caah thluachuah le zan na pek hna lai caah na fale kan nunnak hi chaw le va le kan caan a tang rihmi nangmah kut ah kan in chanh ṭhan tikah thihnak ra tho ṭhan tu ka Bawipa Jesuh na min thiang bochan in na sinah zaangfah hal in lawmhnak he thla kan cam a nungmi ka Pathian. Bawipa i kutzak lawng a hngaktu cu Zion lungpi bang hnin loin thisia hrang le tilet tho in a cim ban lo. Kan harsatnak maw Bawipa si mu, kan zawn in ruattu Bawipa si. Amah cu kan himnak kan beunak lungpi a si. Bawipa lawng hi in bawm theitu milai hnenah ka harsatnak ka sim lo ding. Simtlak um sun Bawipa a si, sim man hla bik Bawipa a si. Khua tlai dah lo Bawipa cu a ring um si. Thabang le tlau i phurrit phurmi ka hne-ra u nan phur a zaang ding. Jesuh in ko dai tein to men nawn hlah. A hnen thlengtu an mualpho dah lo, ziangkim neitu Bawipa in umpi. Kan tlasam lo ding rual ṭha bik Jesuh kan nei. Bawipa lawng hi in bawm theitu milai hnenah ka harsatnak ka sim lo ding. Simtlak um sun Bawipa a si, sim man hla bik Bawipa a si. Khua tlai dah lo Bawipa cu a ring um si. Bawipa lawng hi in bawm theitu. caan a kan hmanpiaktu nan dihlak zong kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh ta. A hlei kun ka van liam ṭhannak cu tutan crusade chungah hin ṭhanghphawhnak chungin kan pale hrimhrim cungah han lunglawmhnak van chim ta ka duh. Tikon kan pale vialte nu le hna him te le zalong tein kan cawlcangh khawhnak hnga ding le Pathian thawngṭha kan ngeih khawhnak hnga ding caah khan thaba taktak in an hnulei ṭuanvo nan kan lakpiakmi dihlak cung kan i lawm tuk ti kha van nal ṭhan ka duh ko. A hlei khun te ka van diar khunnak cu kan pastor te cungah lunglawmhnak chim ka duh. Tu kan pastor te an busy taktak caan an nei bak lo sihmanhsehlaw nubu ṭhanghphawhnak ah hin a hram thawk in a dongh tiang a zeizong vialte khi zeidah nan chambau zeitindah nan um tiah zeizong vialte hi ṭuanvo in kan lakpiak tuk dih i hnangam taktak tein Pathian thawngṭha kan neih khawh caah hin kan i lawm tuk timi kha kan pastor te cung lunglawmhnak kan chim ka duh. A hlei khun in hika nihnih le zan thum chung kan cawnnak ah a herh a baumi tete nu le lei in kan van i chiahmi tete kan ṭuanvo tete kan van i chiahmi cungah kan nu le pakhat hmanh bau loin midongtu siseh, kitchen lei siseh, a zeidang zeidang vialte a herh baunak ah Pathian thawngṭha hmanh ngai kho loin a cawlcangmi kan nu le nan dihlak cung kan i lawm tuk timi zong kha vun nolh ṭhan ka duh. A hleikhun in Siama Mengku cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha keimah zong nih vun nolh ṭhan ka duh caah khan Siama Mengku na cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin seh. A vui in kan vui lo ni hnih le zan thum a van si a saupi lai dara tiah ka ruah i chikkhat te a caan cu a van dih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih caan ṭha kan pe seh law dam tein kan i tong ṭhan te lai zeitik a dek timi kha Pathian sinah thlacamnak in kan rak ap cio lai timi te kha ka van chim duh. Nan dihlak cung kan i lawm. Atu caan cu thawngṭha a kan chimtu ding Siama Mengku le a hmangtu Thiang Thlarau sawmnak kan dihlak pei bang buin kan sawm hna lai. Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah Bawipa thangṭhat dingin a rak chuakmi fanu fapa vialte nan cungah daihnak tlung ko seh. Bawipa a ṭha. Nihin cu a donghnak lei kan hong phan cang i kei zong Bawipa nih a ka zaangfah ahcun thaizan lei hi ka umnak lei ah ka kir ve ṭhan cang lai. Hika i tuzan i a rak i pummi vialte kan si ah live in a rak kan telpimi vialte hna zong hika Emmanuel Prayer House Texas ah zaangfahnak tein caan nan pek khawh tikah cun rak kan tlawng ve te u law ti kha hika in sawm zong ka van duh ko hna. Sile cathiang kan kau hna lai. Salm 133. Salm 133 caang khatnak te kha ka rel lai. Salm 133 caang khatnak. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nom. Ka nolh lai. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nom. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. He tuzan cu ka ngaithiam ko timi Pathian biatak in tuzan ah hin Pathian vel kan dihlak in kan i hrawmṭi hna lai. Tuzan ah biahalnak in van thawk ka duh i nangmah na nunnak ah pumpak in bia van i hal ve law tiah sawm ka van in duhmi hna cu na theihmi ah na theih lomi ka ti lo mu na theihmi ah khin ahodah an lung na fahter bal hna? Na theihmi ah na theihmi ah khin ahodah an lung na fahter bal hna? Ahodah an ngeih na chiatter bal hna? Ahodah na hlen hna? Anmah hngalh loin an kong na ceihmi hna an um maw? Cu nu cu pa cu ka ngaithiam ko tiah na ti cang hna maw? Atu cu nangmah leikap kan hal. Nangmah leikap in kan hal. Na theihmi ah ahodah an lung na fahter hna? Ahodah na hlen hna? Ahodah an si lo ningin mi sinah an thang na chiat hna? Cu nu cu pa cu ka ngaithiam cang ko tiah na ti cang hna maw? Kha thlacamnak tlang ah kan naupa pakhat a rak ra i ton kan duh ee tiah a ka ti. Ton kan duh ee tiah ka ti. Caan na ka pe kho te hnga maw? Ton kan duh tiah a ka ti. Le keiman te ko la zanlei sang ah rak ka tong te ko tiah ka ti. A rak ra. A rak ra i office room te ah khan kan van ṭhu i a timi cu a van ṭhut bak ah khan Siama Mengku a ka ti hawi ka ti i Bawipa Jesuh min rak ka ngaithiam tiah a ka ti. Kei cu a voikhatnak ka hmuh si. A voikhatnak kan i ton, a voikhatnak ka hmuhmi nih khan Bawipa Jesuh min rak ka ngaithiam a ka ti ah khan ka khuaruah har tuk. Le ka timi cu ka nau ka cungah zeidah na palh ka ti. Ka cungah zeidah na palh, zeihmanh na palhmi um ṭung lo, zei ruang ah dah ngaihthiam na ka hal tiah ka ti. A ka timi cu nangmah hngalh loin nangmah theih loin midang sinah khin na kong a ṭhat lonak in ka chimmi a um ee ti. Mah caah cun nangmah nih cun nei thei la lo a ka ti. Nangmah nih cun nei thei la lo a ka ti. Nain Bawipa Jesuh min na ka ngaithiam kho hnga maw a ka ti. Ka timi cu kan ngaihthiam ee. Kan ngaihthiam. Bawipa Jesuh min ka nau kan ngaihthiam. Na ka ti hmanh kai hngalh ṭung lo ka ti. A si ahcun thla rak ka campiak law tiah ka ti, thla ti ka campiak. A ka ti ka thei lo, a voikhatnak ka hmuh a si i a voikhatnak ka ton a si. Tuzan ah nang zong bahal kan duhmi cu Na theihmi ah hin ahodah an lung na fahter i ahodah anmah theih lo kar tein an thang na chiatmi hna an um maw? Cu nu cu pa cu ka ngaithiam tiah na ti cang hna maw ti hi tuzan ah kanmah pumpak cio zong i hal hna usih ti hi Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. A pahnihnak cu nang teh Aho tal nih na lung an in fahter maw? Nangmah teh aho tal nih na lung an in fahter maw? Aho nih dah na ngaih an i chiatter? Aho nih dah na si lo ningin an i thangchiat? Cu nei theih ruangah na lung a fak i mah lungfahnak nei tlaihmi kha teh na thlah ve cang maw? Dawtmi hna, kan dihlak te hin sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih. Keimah thawk in kan dihlak te hin sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih. A tuartu lawng na si nemam lo, nangmah zong hi sualnak a tuahtu ah nei tel ve ko. A caan ah cun mu amah nih ka lung a ka fahter tuk le ka ngaithiam kho bak lo kan ti le kanmah zong nih khi mi lung kan rak fahter tuk ve ko hna cu. Cucaah cu kan dihlak hin sualnak a tuahtu le a tuartu kan rak si dih. Nangmah zong nih mi lung na fahter bal ve i nang zong mi nih na lung an in fahter bal ve ko cu. Cucaah cu kan dihlak tein sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih timi cu kan dihlak tein kan cohlan lai ti hi ka zumh ko. Minung hi dawtmi hna kan i lo cio bak lo. Kan lungput zong hi ai lo cio lo. Thil kan hmuh ning zong hi ai lo cio lo. Ah, dawtmi hna, ka ngaithiam ko ti chim ding ahcun ti mihi ka ngaithiam ko ti chim khawhnak hnga ding cun tangdornak taktak a herh. Chunglei in tangdornak taktak tel lo cun ka ngaithiam ko ti chim hi cu a har taktak. Ah, nizan zongah ka chim i nihin zongah ka chim ko kha. Mah duh te ai ummi kan si pek. Nu le pa nih fonhmi kan si pek, Bawipa nih fonhmi kan si pek ah hin nu le va karlak te ah khin a caan ah cu mu a tling lomi a tling lomi kha hmunkhat ah kan van um ṭi tikah khin hmuh thiam lonak tete um cu. Tahchunhnak ah keimah le sia vel hna hi ai duhmi kan si lo. Bawipa nih a kan fonh i ai ummi kan si i anih US ah ṭhangmi si kei lai lei ah ṭhangmi ka si i thil kan hmuh ning hi ai lo bak lo. Le tette pakhat te ka van khang lai i. Thlacamnak tlang kan rak i ṭhial ka khin si i kanmah nupa lawng si loin ti a nu i a nau fapa hi kan sinah a rak ra ve. A tlaihchan ngai i Velian a ti a tlaihchan tuk. Mah khakha nan sinah ka ra kho ve maw a ti. Le Sia Vel nih khan na um eng i chimh ko a ti i rat ka duh ve ko a ka ti i si le rak ra ve ko ka ti. Kan pathum tein thlacamnak tlang khi Mary Lynn i motor in kan rak kal. Le an i daw tuk annih kha an i daw tuk. Nikhat cu kan ṭhuṭi hna le mah khan Siavel nih khan ah tuchun cu ka dawt vai nei manh lo tuk le zanlei rawl chumh caan zong na ngei la lo vai leng ah tuni cu rawl kan ei hna la tiah a ti. A van chim ah khan a chimh ah khan cu keimah kha a ka chimh ko na khan eh ti zong ka ti hlan ah khan Joseph kha brother si ko lo maw ei ko hna si aw a van ti le Joseph nih khan yes a ti. Okay va kal vai tim a ti. Ma kha kha ka thin hang ko cu. Ziah a nupi ka si i keimah hmanh nih yes ka ti rih lo. Keimah hmanh nih khan aw a si ko kal ko usih tiah ka ti rih lomi cu ziah ma cucu ai timh e ka ti le okay ka ing te a puang le ka si te vang le ka nuar ko. Ka nuar le an van i tim le kei cu ka ra la lo ka ti. Kei cu ka ra la lo ka ti le mah khan Siavel nih ah ka dawt ra ko van i tim ko a ka ti le ka ra la lo ka ti. Mah khan ka nuarmi kha a theithiam lo le a timi cu a si le kan i put te la a ti. Le ka duhmi cu kan i put te la ti kha si lo cu rak ka lem seh ti ka duh. Oh, rak ka lem seh ti kha ka duh tukmi si. Hika kan pa le zong van ngai u la ti. Tampi cu kan i thlau tuk hna la lo. Tampi cu hikan kan i thlau tuk hna la lo. Nu kan duhmi kha mu makha khi van ka kup selaw van ka lem selaw kai tim bak ko lai. Le anih kha hika US ṭhangmi si tikah khan ka duh lo ka timi kha cu ka duh lo ti khan a ruah ko. Lai lei ṭhang cu kan duhmi zong khi ka duh pah lo ti kan hmang cu. Duh lomi rumro zong khi a ka duh pah ko. Kan hmang le makha a si taktak lo khi. Makha a si cun vai kan i put la a ti. Ka khan ka duh lo. Ka duh lo. Kei cu ka lem seh ti kha ka duh cu mu. La ka duh lo ka ti. Put zong ka duh lo ka ti. Ah kan i put ko la a ti rih. Kan i put ko la a ti. Khan ka duh lo rak ka put hlah u ka ti. No kan i put ko la a ti. Motor tawh ca lak i Joseph si Joseph hong kal u sih. Na umeng cu a put in kan put la a ti. Motor to a lak i an chuak ko. A ka lem la lo maw? Atu hi a ka lem la lo maw ka ti. Motor to cu an lak i an chuak ko. Makhat a ṭum i motor cu kutka van on i kutka aw thawng cu ka theih ko cu mu inn tang te kha si motor parking cu motor kutka kha van on i mah cun a van lut i ka hei bih hi ti hin khi a rak kir te ko la rak ra ko a ka ti te ko la ka ti maka ka te ka kai ruah mi cu si le motor cu a van lut le motor cu a van start i motor start thong zong kha ka van theih ko motor start tong zong kha ka van theih ko a kir ko la sia ve le a kir la le a ka dawt rak ra ko tiah a ka ti ko la a van ka lem ko la ti khan ka ruah le ang ka leng te kha kai lak cia ang ka leng te kha ka kam a kai chiah le a um lo. A mawngh ko. A mawngh ko i kan nih thlacamnak tlang cu khi keih kan nei keih kan nei i keih khi keih kan nei mah motor vu a ti a van kal bak khan ka telephone kha ka lak colh. A ruang cu iPhone le iPhone cu khoika dah kan um timi khi location share um cu mu mah kha kha ka van hmeh colh. A rau hmanh rau rih lo ee. Location kai ting ka van hmeh la kai chia. Ah kei ah hin a hong kir te ko la a ruah ruah la le a si kho lo ti la le kei in a hong kir te ko la ti bak ka ruah rih ko. Ma cu ready bak hin ka hngah i vai location share te kha ka van kau i ka van zoh ahcun kei kha a lonh cang. Kei kha lonh cang aw a kir ti lai lo hi ta ka ti. Mah khan cun a tuah awk ka thei ve ti lo i keimah zong kha office room ah khan ka ṭhu i makha ziah me ka nuar ka ti ṭhan. Ah ziah me ka nuar ka ti ṭhan. Mah khan ka ṭhu i zanlei thawngṭha chim ding ka si caah khan kei tim kei tim ka thin khal ah a hang pah. Mah khan an rak lawi an rak lawi i mah cun inn cho hlei a van kai bak ah khin ka dawt tiah khin a van au cu le ka theih ko nang ka let bak lo le ka dawt van ti ko zong ka thei kai theihter lo le ani an cawkmi kha Mexican roll khi si le arsa in tuahmi le cawsa in tuahmi khi si le zeidah ka duh deuh hnga ti a hngalh lo caah khan a pahnih in a rak cawk. A pahnih in a rak cawk le a pahnih cun hitin a van put le hlei cu a rak kaipi hlei cu a rak kaipi le ka dawt van ti le mah khan ka ka khi kai theihter lo. A van rak ra hi ka rak put cang hi a ti. Ka duh lo kan ti kha ka ti. Rak ei ko a thaw tuk cawsa he arsa he dawh ka cawk cu rak ra ko a ti. Makhan eh atu hi ka thinhan mi pe theih kho lo ko hi ka ti. Ka nuar mi pe theih lo ko hi tiah ka ti. Ka va chuak le thei seh ka ti cang. A theih khawh lo tiah khan thei seh ka ti le ka ti le ka duh lo ka ti. Mah khan cun a lau tuk a lau tuk le oh ka dawt na thim ma ka ka ti. Ziah mah vialte na thei lo maw ka ti. Ziah mah vialte na thei lo maw ka ti. Ka thei lo ee ka thei lo ee a ka ti. A lau tu a ruang a thei kho lo. A ruang cu a palhnak um lo caah khan amah lei kap cu a palhnak um bak lo cu mu. Mah caah khan a ruang kha a thei kho bak lo i ka thei kho lo ee ti. Mah khan ka luh tak ka luh tak i ka ṭhu i a ka chawnh zongah khan ka let ti lo. Mah khan inn ah khan a va kal i a rak ra ṭhan i a van rat ah khan ka dawt a ka ti. Ka zoh i I'm so sorry a ka ti. Rak ka ngaithiam law rak ka ngaithiam law a ka ti. Mah khan ka va i nuam ngai. Rak ka ngaithiam law a van ka ti ah khan cu ka hei i nuam ngai. Ka thinlung kha a dam cikcek dih ka ti la cu. Mah khan a hnu ah khan a ka timi cu a nu ah a ka timi cu amah nih ka dawt a ka ti hoi te mah nih ka nei chingchiah ti maw a ka ti. Kai chingchiah ko ka ti. Mah kha ka ruah lengmang i ka thin a hang deng a ka ti. Ziah mi hi thin han ding mi a um lo mi ah hin a thin a han i a nuar ka ti. Keimah kha ka thin hang deng ti. Asinain zei paoh si ka ti. Thla ka cam a ti. Thla ka cam i kei uahnak vialte kha ka dolh dih a ka ti. Keimah tinak kha kei uahnak kha ka dolh dih ee ti. Ka dolh ta lo cu ka ngaithiam ko ti kha kan ti khawh ding a si lo caah khan kei uahnak le keimah ka tinak kha ka dolh dih i mah hnu khan ka rak ratmi si tiah a ka ti. Kha ka chim duhmi cu dawtmi hna ka ngaithiam ko timi chim khawhnak hnga ding ahcun tangdornak taktak a hau ti kha ka chim duhmi si. Thinlung tangdornak taktak a hau. A caan ah cu mu keimah tinak zong hi dolh a hauh caan a tampi. Ka ngaithiam ko timi chim khawhnak hnga ding ahcun i atu tu khi a caan ah khin ṭhen ning ai den tuk caah khan ti. Tahchunhnak ah family pakhat nih phone an van ka chawnh. Siama Mingku, hmaizarh kan ra la, kan fale kan ra la, kan fale ka sia vel nih cawnpiak hna seh, mirang holh in kan duh. Zeitin thla si hnga an ka ti. Kei zong nih khan aw zeitin dah si hnga, sia vel ka van hal ta la ti lo bak hin a ngah ko la ka ti. A ngah ko la ka ti, an rak ra ka chim ti lo. An rak phak lai ah khan phone ka chawnh kan ra hi kan phan deng am ka ti ah khan ka lau cang. A ze ka ti, nan hong maw ka ti, aw an ti. Mah khan eh hong ko ne u ka van ti khan sia vel kha kha tlawmpal ah cawnpiak ding mi an hong phan la ka ti ah khan a lau tuk. Zei cawnpiak ding a ka ti. Ah mah hna chung khokhar nih khan an ti ti atu ah maw an i chawnh a ka ti. Lih awk a ṭha lo i a si lo kan hnu ah khan an ka chawnh ka ti. Ka daw zia tuan deuh in na ka chimh lo ee. Cuticun an ka chawnh le zeitin dah a si hnga tiah hong ka ti lo pei. Keimah zong kai timlam ve lai cu a ti. Makhan amah zong ka thin van hang ve cang. Le eh a thin hang ti kha ka van theih chikkhat te cu Ziah ma cu Pathian fa simi hna nih cun Bawipa bia phuan ding ah cun timhcia tein kan um ding si ko lo ma ti kha ka van ruah ve khattelei in na khan ah ka palh ko timi kha ka van i hngalh ve le ka va kal le ah ka dawt rak ka ngaithiam ko keimah palh bak si hmai le cu matihin ka um ti la lo rak ka ngaithiam ko tiah khan ka va ti le ma khan a ka ti kan ngaihthiam a ka ti kan ngaihthiam a ka ti le mi hmai ka chimmi ka theihmi si sia vel nih ka tuhmi ka zun a ti ka tuhmi ka zun timi cu kei zong kha oh ka dawt kha rak ka ngaithiam ka rak ti le atu cu ka dawttu nih khan rak ka ngaithiam a ka ti ve cang a ti ka tuhmi ka zun tiah ti ka chim duhmi cu ti dawtmi hna ka ngaithiam ko timi chimnak hnga ding ahcun thinlung tangdornak taktak hi a rak hau ti kha ka chim duhmi cu si. Kha. Kan dihlak te hin mi lung a fahtertu kan si dih ko lai i mi zong nih kan lung a kan fahtermi kan si ko lai. Kan i theih lo kar te khin ti kan bia ka khat te zong nih khin mi thinlung khi a rak fahter khawh ko i cu bantukin mi zong nih khin mu lungfahtermi khi kan rak si ve ko ee ti kha ka chim duhmi cu si. Cu caah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nang zong ngaihthiamnak a herhmi na si caah hin ngaihthiamnak a pemi va si ve ko ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cun i hmuh thiam lonak cu a tling lomi le a tling lomi umṭinak ah cu a um bak lai nain a rianrannak in tawlrel colh kha biapi tuk. Hmuh thiam lonak kan ngeih tikah hin tawlrel colh hi a rak biapi tuk hringhran. Mah he pehtlai in cun ti ka van chim lai ti a taktak cun Bible nih zeitin ti na thinhunnak kha ni tlakter hlah ti. Bible nih na thinhunnak hi ni tlakter hlah ti lai. Kan nih cu ni tlakter cu chim lo a kum kum kan rau. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin ti na lungfahmi thil a um ahcun zaangfahnak tein a rianrannak in tawlrel colh u ti khi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Pakhat te tette ka van khan lai i ti. Pastor nu nih hin bia a ka cah tawnmi cu mihi cu crusade na tuahnak paoh ah hin tette va khang a ka ti le ka khan zong cu a tam ngai ko cang nain tuzan zong hi ka van khan ṭhan lai i thlacamnak tlang i a cangmi si ka hin a thei cangmi zong nan tampi lai i Thlacamnak tlang ah khin rawh ulmi cu tampi an rak ra i an rawh ulhmi ni le caan tu kha ei khat cio lo. A cheu ni 40 rawh ulmi an um, a cheu ni 20 le ni khat ulmi an um, a cheu ni hra, ni thum, ni sarih ti khin an ulh ning zah khi ei lo cio lo. Mah lo khan rawh ulmi cu an tampi i pumhnak kha si zing pumh le zam pumh kan nei i zing pumh ah zing pumh ah khan si i zing pumh paoh ah keimah khi thawngṭha ka rak chim atu cu zan paoh ah ka chim cang zing ah khan ka rak chim le ka tu zing i thawngṭha ka chim dingmi cu ka van ti Bible hi ka van rel i vai ka van chim ko lai a hmai deuh ah hin ni 20 in ni kha rawl a ulhmi hi a ṭhu a hnu deuh ah khin ni 40 ulhmi kha a ṭhu i tuzing kan van rel dingmi cu ka van ti lai i Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun ka van ti ah khin ni 20 in ni khat a ulhmi pa nih khan a van chim ve aw thang nawn khin Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun van ti ve ni 40 ulhmi nih khan a bawl pen khin hiti hin a hnulei khin a van sawh thang tuk nangmah lawng nei pum lo hi ti a thang tuk ti makhan ka van pe Bawipa nih khua a ven lo a vengtu hna hi lawn umnak cu santlai lo si ka van ti la le thang chinchin in van chim makhan ni 40 pa nih kha a van met le pumh kha van dih le pumh di kan nih cu phanat phoih su cu pumh ah khan mu phanat kha van i danh si le mah phanat van i danh ah khan ni 40 pa nih khan ta khan rel hlah nangmah lawng ai pummi na si lo hi na aw thang tuk na duh le na lungthin tein rel ko te ni 20 le ni khat pa nih khan nangmah ka ka hmang lo ti le a dih a thaizing cu si ṭhan a thaizing zingka cu si ṭhan i keimah kha an i capo rua tiah ka ruah Le Bible cu ka van rel ṭhan i ka relmi cu mah ni 20 le ni khat a ulhmi nih cun thangpi khin a van ka zulh ṭhan. Mah cun ni 40 pa nih kan timi hi na ngai la lo ti ti kan chimmi hi na ngai la lo ti a ti. Mah khan ni 20 le ni khat ulhmi pa nih khan ziah ka ngeih la a ti. Nangmah cu ka zeidah na si ziah ka ngeih la a ti. Na ngamh maw a ti. Na ngamh maw a ti. Ngamh tuk na ngamh ahcun ka ngamh tuk ti. La kha zongah khan ai khi an i biatak rua te ka ruat rih lo. Mah cu cu pulpit in dawh ka theih khawh aw. A hmai ah cun si cu mu. Okay, pumh dih bak seh an i ti. Lakan pum kha a dih ko nain maka an i biatak rak thei ning law ka chuak colh la. Maka an i biatak tiin ka ruat lo. Le na ngamh ti ti ngamh he na ngamh ahcun ka ngamh tuk ve an ti. Dawtmi hna ro ulh lio zong ah hin rawl lawng ulh hi ca ngah lo he hmurka zong ulh hau. Teitu si kan duh ahcun rawl lawng ulh nga lo hmurka zong ulh hau. An van chuak i phanat cu an van i dat laklak phanat cu an van i dat an tli ko. An tli ko i pa sawm hmai bak ah cun an rak i ṭhua ko. Ma cu aho nih dah a hmuh hmasa bik hna ti cu kan pastor nu nih hmuh hmasa bik hna. An lau tuk annih kha a tar cang cu mu a rak ṭhen kho hna lo. A lau tuk le telephone bak ai chawnh le vel rak ra zok hi a ti. Sia vel cu a va tli cu an rak i vua ko i vai ni 40 ulhmi kha cu ni 40 ai lim ka te kha si a der tuk cang i 21 ulhmi kha cu ni 19 lawng a si cang a ṭhawng rih le ni ni 21 ulhmi pa nih khan ni 40 ulhmi pa cu a cawi le a bit teling bang thlai khawh a bit teling bang thlai le ni 40 pa kha a thluak ṭha tuk Ni 40 pa ka thuak ṭha tuk. A ka thah tak ko cang lai hi teh. Ka bittiling bak in pe a ka thlai cang ko hi ka luatnak um ti lo rak ti le a ha bak rak hman ve le a bittiling rak thlai te a ha le a khup kha a rak i tong le a khup bak a rak seh. A khup rak seh le a thi zong chuak dih. Ma cucu midang nih hmu lo bakin kan pastor nu nih cun rak hmuh hna. An van ṭhen hna i an van ṭhen hna i mah khan pastor nu nih cu a ka auh le ka va kal. Na hmu maw a ka ti. Kei ka hmuh kha cu an i seh hnu, an thi a chuah hnu si cang. Lih lo te cu mu ka ning zong a sak tuk. Ka timi cu pastor ka ti, rak kan ngaithiam law ka ti. Mah kha kan si ko ee. Rak kan ngaithiam ko. Laimi aiawh zong in rak kan ngaithiam ko law na nawl kan ngai ko lai. Hi ka tlang ah an um kho ti lo na ti ahcun an chungkhat ka chawnh hna lai i rak la u tiah ka ti hna lai i nangmah nih bia khiak ko tiah ka ti. Okay, si cun thla ka cam ta lai i kan auh ṭhan te la ka ti le kei kha room ah ka va lawi, ka khaan ah ka va lawi. Makhan thla cu a cam i a ka auh, a ka auh i a ka timi cu meng a ka ti. Thla ka cam i Bawipa nih an pahnih in an i rem hmasa kha a duhpiak hna a ka ti. Lawiternak hmanh khan anmah pahnih remter kha Pathian duhnak si a ka ti. Mah caah cun kei cu holh lei kha ka si khawh lo caah khan nangmah nih va kalpi hna law lungkua va kalpi hna law an i rem hlan lo chung van chuahpi hna hlah ti. A lin tuk lio si mah lio cu an i rem hlan lo chung kha van chuahpi hna hlah a ka ti. Mah khan e ka ti le ka auh hna le an pahnih cun kei kalpi hna le thlacamnak tlang hi lungkua pali kan nei le ma cu lungkua pakhat ah cun kan lut hna. Kan lut hna le an i vuak khawh cu si i khi a zoh hmanh cu an i zoh duh lo cu mu. Le kei kha an lai ah ka ṭhu le pakhat kha ka lei hin ṭhu pakhat kha ka lei ah khan ṭhu le mah khan pastor nu nih thla a cam i mah hla hi Bawipa nih sa hna seh an ti hna a ti hla cu a kan pek. Hla cu a kan pek i mah hla kha kan sak tukmi si lo Laimi nih. A ka hruai na ka ka zulh lai a ka hruai na ka ka zulh lai timi hla khi si le kan sak tukmi cu si rua lo. Mah ti khan ani mah zong cu Bawipa khuakhan ning hi ka ti. Pakhat ka solfa thiam pah mi si le pakhat ka thiam bak lo mi si. Mah kan man sak ca hau cang le pakhat nih khan a kut kha hitin van tuah le ka lung cun oh Bawipa khuakhan ṭhat ning hi mah kha pakhat nih khan hitin solfa kha a van thiam pah tikah anih nih khan cun a van lak khawh pah ka ti la cu mah kha a van lak mi ka kei le mah ka ṭapa nih khan kan van zulh kan van zulh le kan van sa kan van sa i hla cu kan van sak dih in khan kha season thla kan cam hna la ka te. Thla cu kan van cam nazi pakhat cu si cang zeihmanh a um rih lo. Mah kan Pathian bia ten khan thazaang ka pek hna. Pathian bia ten khan thazaang ka van pek hna ma khan thla cu kan van cam ṭhan. Thla cu kan van cam ṭhan i nazi pahnih si cang. An i chawn kho bak rih lo. An lin an lin tuk lungkua chung cu sile aircon um lo chaw. Pastor nun in an i rem hlan lo tiang van chuahpi hna hlah ti cu. Le kan ti ka hal tuk cang le. Ni 40 ka cu ai lim ka te sampiu ei lio si. Ni 20 in ni khat ulmi kha a tling deuh lo i a ka timi cu ku meng a ka ti hoi te ka room ah ti ka va la kho ta maw a ka ti va la ko ka ti va la ko ka ti e ti la a chuak ka lung cu hiam he ma kha va la ko ka ti ha ka ti ṭhan a ruang cu a van lak la amah le keimah ca lawng hna a put ahcun ti amah a put ve lo ahhin cun aw ka ti a kal a kal cang ma kha ka lung chung te khan thla ka cam ko Ti cu a van rat pi le a van lu ah khin bu thum van put. Bu nih si lo bu thum van put la kai lawm tuk. Eh, a zei paoh si ahi cu. Lam a nai tuk cang ko hi ka ti. Mah khan ti cu bu thum van put le a van ka pek cu he a van ka ti la a hawipa khi he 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 ti le kai lawm kai lawm van ti le ti cu kan pathum kan van ding. Ka lungchung hi ai lawm tuk cang ai lawm tuk cang ka cu ka khatiam van i chawn cang cu he te la kai lawm am van din ma kan hla cu kan van sa ṭhan hna i Pathian bia kan tette ka van khan i cun mah cun Bawipa nih a kan zaangfah tuk i thla kan van cam bak ahcun Bawipa nih anmah pumpak sualnak kha a hmuhter veve hna. Anmah pumpak sualnak a hmuhter veve hna i ni 40 pa thla a cammi te ka thinlung a ka tongh tukmi cu mah ni 40 a rak ulmi thonginn in a rak ka chawnmi si. Thonginn in a rak ka chawnh i jail ti khin a rak rami si. Mah khin thlacamnak tlang rak ka duh tuk tiah a rak ti i a rak phanmi khi si. Le mah lio thla a cammi te cu Bawipa a ti voi tam tuk kei vua cang a ti. Kei vuaknak in voi tam tuk zong thong ka tla cang i luat ka duh tuk caah pei ka thi ah thi ka nun ah nun ti ni 40 zong cu ka kalmi si cu nihin tiang ka luat kho lo. Bawipa ka zaangfah ko atu zong hi keimah sual si keimah palh si a ti le a nunnak ah khin amah pumpak sualnak hi a nun kha ai hmu tuk a kekkuai mu a ṭap mu pasal pi mu mah cun ni 20 ni khat pa zong cu ti thiangthlau nih a nunnak in amah sualnak a rak hmuhter ve Bawipa ka ngaithiam ko ka thin a tawimi hi Bawipa rak ka lak piak ko tiah ti le he anmah pumpak sualnak kha an van i hmu i Bawipa sinah ngaihthiamnak kha fak piin an van hal ve makhan thla cu kan van cam amen kan van ti bak ah khan an an ka bak in a van chok ve mi cu ah keimah palh si ka ngaithiam an van i ti kho ve ko cu ah ka ngaithiam a ti ni 40 pa nih ah ka ngaithiam kei hi mi he kai vuak tuk ruangah hin thong zong voi tam tuk tlami ka si i luat duh bak hi ka rak phanmi ka si ti cu bantuk ni 20 le ni khat a ulmi zong nih a van ti ve ṭhiam i an kut an van i tlai an van i kup kho i mah cu kai lawm tuk i nazi pali lungkua cu nazi pali caan kan hmang ah kha thla kan cam ṭi hna la kan pathum kan kut kan i tlai hna la ka ti kan pathum te cu kan kut cu kan i tlai hna i mah khan cun kan i lawm tuk i kan van ṭum le ni 20 le ni khat a ulhmi pa kha room ai ṭhial ding si caw room ai ṭhial ding si ni 40 pa nih khan um ko keimah nih ka cawi dih la na thin vialte keimah nih ka cawi dih la ti ah kan bawmh ko la ti kan bawmh ko la ti an pahnih bak cu a thilri vialte cu an cawi dih mah khan ni 20 le ni khat a van ulhmi zong cu a van i lim ve le kanmah kan inn te ah khan sampiu an chuang ṭi sampiu an ei ṭi Oh, unau rualrem tein khuasak ti hi zeitluk in dah a nom i a ṭhat. Kanmah zong kan i nuam tuk. Dawtmi hna, mi na huat hna cu na pawngkam zong khi na ṭhih dih hna cu. Zeidah ka chim duh? Makha remnak rak ser colh hlah usih law nihin ni tiang ral hmuh in an i hmu kho. Ral zoh in an i zoh kho. Ngaihthiam lonak kha an i tlaih khawh veve cu. Mah caah cun tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu dawtmi hna minung le minung hmunkhat umṭinak ah hin i hmuh thiam lonak um ko lai sinain zeitluk khulrang in dah remnak kan ser colh timi hi a biapi tuk timi te kha tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah rianrennak in remnak hi ser colh ko hna usih timi te kha Jesuh min sawm kan duh hna. Matthai dal 18 van kau ta hna usih. Matthai thawngṭha dal 18 ka rel lai. Caang 20 le caang khat in Matthai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang khat. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i Bawipa ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. Aa thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun tangka talent thong hra a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi he a fale a ngeihmi thil vialte le leiba chamnak ding ah cu sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmaiah cu a khup aa bil i zaangfahnak ten ka ngang rih tuah cham dih kan zuam ko lai tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i cucaah leiba cu a ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuk i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i a or in a dih i na ka batmi kha ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cu a khup aa bil i ka ngang rih sawh cham dih kan zuam lai tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo. Thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu thil a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chim. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i sal ṭhalo na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung ka ummi ka Pa nih nannih zong an tuah ve hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A tawifiannak ka van chim lai i dawtmi hna hi ka hin salpa nih cun a bawipa sinin ngaihthiamnak a hmu ko nain a sal dang hawi sinah cu ngaihthiamnak a hmuhmi cu a pek ṭhan duh lo caah a donghnak ahcun dantatnak a tong. Ka nolh ṭhan lai mu. Hi ka hin salpa cu a bawipa sin i ngaihthiamnak a hmu ko nain cu ngaihthiamnak a hmuhmi cu a sal hawi dang sinah a pek ṭhan duh ve lo caah a donghnak ahcun dantatnak a tong. Hihi dawtmi hna kan ṭhihpheihmi hna si lo. Pathian bia a si. Bawipa sinin ngaihthiamnak na herh ti hi nei hngalh ko ahcun dawtmi hna na cung i a palhmi cu na ngaihthiam hna hrimhrim hau. Ahohmanh kan si ah dawtmi hna ahohmanh kan si ah pakhat le pakhat hi kan i herh dih. Ai herh lomi hohmanh kan um lo. Tuzan ah pakhat le pakhat hi kan i herh dih. Ai herh lomi hohmanh kan um lo. Nihin ah santlai lo na timi te hmanh khi aw na herhnak te um te lai. Anih cu zeihmanh si lo na timi te khi aw nangmah bawmtu si kho te lai. Minung hi kan rak i herh dih. Ai herh lomi hohmanh kan um lo. Tuzan zong an kan herh ve hna, nan ka herh ve nak te um ve men ko lai. Kan i herh dih. Chim duhmi cu dawtmi hna pehtlaihnak ngei lo in kan um kho lo ti kha ka chim duhmi cu si. Minung hi kan ruahnak i dang ko hmanh sehlaw, kan hmuhning i dang ko hmanh sehlaw, pakhat le pakhat pehtlaihnak lo in cu kan nung kho bak lo cu. I ka chim bantuk kan pehtlaihnak cu nu le va karlak zong buaibainak um hrimhrim ko lai. Sinain dawtmi hna, ahohmanh kan tling lo ti kan hngalh ding hi biapi tuk. Nangmah zong na tling ve lo hi nei hngalh bak biapi tuk. Atu caan tampi ah cu mu mi kan ngehthiam khawh lomi hna khi a ruang bik nan hngal maw? Nangmah le nangmah hi dawh a tling tuk nei hmuh caah a si ko cu. Aw keimah zong hi a tlingmi ka si ve lo. Ka palh ve ko timi nei hngalh ahcun mu midang ngaihthiamnak hi a ra hrimhrim ko lai. Bawipa hmai ah hin a palhmi ka si ve ko, Bawipa cung hin a palhmi ka si ko timi na thinlung dihlak na cohlan ko ahcun dawtmi hna midang ngaihthiam lonak ding hi a ruang um bak lo. Tuzan ah fak deuh in ka van chim ahcun mu zeitindah mi a ngaithiam bak lomi nih vancung phak ding hi nan i ruahchan? Zeitindah mi a ngaithiam bak lomi nih vancung kai ding hi kan i ruahchan? Zei ruangah Mathai thawngṭha del ruk ah zeitin ti Jesuh nih mi nih nan cung i ṭhat lonak an tuahmi kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua ummi nan Pa zong nih an ngaithiam ve hna la lo ti bak ko. Zeitindah Bawipa Jesuh nih a ngaihthiam lomi hna cu vancung ah cun phak khawh la? Makha pakhat te tatte ka van khang la mu. Thlacamnak tlang ah khan kan unu pakhat kha ni sarih rawl ulh ah rak ra. Ni sarih rawl ulh ah rak ra le makhan ni sarih rawl ulh kha ai lim cang. Bawipa thawng in ai lim le sampiu a ei cuahmah lio kha si. Mah khan thlacamnak tla ah khan crusade ka tuah. Thlakhat ah zarh khatnak paoh khi crusade ka tuah. Mah kha crusade ka tuah lio khan ngaihthiamnak thawngṭha kha ka chim. Ka chim le ka chim dih in khan mah lio kha DCE siavel a nu kha ka nu kha kan sin i a kan tlawn lio si le ka nu ka ti hawi ti Bible an rel ah khan va kal law zaangfahnak tein tuzing i thawngṭha an theihmi kha crusade lio si caah khan mu tuzing i thawngṭha an theihmi kha vai an i nunpi maw mi cu an ngaithiam hna maw an lungfahnak cu an thlah maw timi kha vai nangmah nih thlacamnak te zong in va hal hna ka ti. Ah ma cu nu te keimah nih maw a ka ti le aw ka ti le a va kal. A va kal ma khan an nih tete khannak kha a va on a va on le an van chim cio le mah kan unu nih cun a dir le ai vei aw si tuzing a chimmi kha a ṭha tuk ko nain ti kei ka dirhmun hi cu vai atu i a rak rami hin ai lo lo. Kei ka dirhmun hi cu ai lo lo. Mah ca cun kei cu ka ngaithiam bak lo ti. A ṭha tuk a ti. A ṭha tuk a ti. Nan aw kei ka dirhmun bantuk hi atu thlacamnak tlang rami hin nan tong la lo. Kei cu ka case ai dang tuk le ka ngaithiam kho lo ti. Ka nu kha a rak ra le a ka chim. A ka chim i ka ṭhu ko. Ka ruat i Ngaihthiam lo buin rat, ni sarih rawl ulh, ngaihthiam lo bu i tlun, pawṭam pei tuar ko hi. Bawipa nih ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si. Hremnak cikcin kha chat u, dinlonak hngawngkual kha phoih u ti. Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak cu sualnak ulh kha a si. Amen. Bawipa nih a duhmi rawl ulh cu sual ulh kha si, sual ulh kha si. Aw, a si ahcun ni sarih chung rawlṭam hiammam tein a va tuar ko i a ngaihthiam khawh lomi kha a ngaihthiam khawh hlei lo a si ahcun mah rawl ulhnak nih cun Pathian thinlung khi a tawng kho hnga maw? Ka ruat, ka zaangfak tuk. Zei ruangah dawtmi hna vacation a ngeihmi te a van lak i a van hman ve mi te si i ngaihthiam lo bu he a rak ra. Cu i ngaihthiam lo bu he a tlun dingmi kha ka ruat kho bak lo. Ka ruat kho bak. Ka nu bantuk ka hmuh ve caah mu ka nu bantuk ka hmuh ve caah khan ka ruat kho bak lo. Eh, chun cu ei ah khan a rak ra, sanpiu ei te ah khan a rak ra. Ka timi cu cabuai cung ah kan ṭhu le ka timi cu na luat hlan lo chung na tlung la lo ka ti. Na luat hlan lo chung na tlung la lo. Mah na ngaihthiam khawh lomi hi na ngaihthiam hlan lo chung na tlung la lo. Asi cun ngaihthiam lo in na tlunmi cu zeidah na rat hnawhmi hi thlacamnak tlang na ratmi le rawl na ulmi thla na cammi hi a zei thla a um ne? Na luat hlan lo chung na tlung la lo ka van ti khan a lau tuk le a ka tlun hau a ka ti. Ka tlun hau vai vacation ka nei ti la lo a ka ti le ka timi cu a vai na tlun na duh bak ahcun me hi na luat ta hau. Cucaah cun i dinh caan te khi a um ve cu aw zanlei 4 tiang lawng khi Bible rel si le 7 lawng pumh si nazi 3 caan an nei i a Bawipa sinah fak pin thla va cam, Bawipa sin thla fak pin va cam. Asi ngaihthiamnak cu minung ta si lo, Jesuh ta si. Bawipa bawmh na hal ahcun Bawipa nih cu an pek ko la si. Si lo maw? Mah ca cun hihi cu vai na luat a hau ka ti. Makhan e a ti ve le amah zong cu bia kha kan i ruah kan i ruahmi kha kai chim thlu la lo le ti amah zong kha khi a van i biatak ṭhan ka ti lai cu maka lungkua khan a va kal a hung chuak ti lo a hung chuak ti lo ha zeitin hme si hnga ka ti zanlei pi ah khin a hung chuak cu dawm min ah ai lawm tuk taktak ah cu mu mi kan ngaithiam kho lo kan timi kan lih sa ko cu kan i timh bak lo caah a si. Kan i tim bak lo caah a si. Na duh taktak cun Thiang Thlarau nih an bawmh khawh tu. Na duh taktak ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh khawh tuk ko. Maka a rak ṭum le ai lawm tuk lungkuak hin rak ṭum le mah cu a van ka kuh cu a van ka kuh le siama mengku ka ti. Oh ka rak i tim lo la pei si ko hi a ka ti. Pakhatnak, pahnihnak keimah hi pei a ding tuk a kai ruah cu a ka ti. Kai chim ko la le ti ka va ṭhat lonak lawng te hi ka hmuh le keimah hi dawh ka sual tuk mi kai hmuh khawh bak lo cu a ka ti. Atu kha thla ka va cam le Bawipa nih keimah sualnak ah ka hmuhter ciammam lo ka va nakin ka rak sual deuh ti. Ka ngaihthiam e, ka ngaihthiam a ti. Ai lawm tuk i ka ngaihthiam a ka ti. Mah kan cavoi a ṭhu i a ka ti rihmi te ka celh lomi cu siamah mengkua ka ti hawi te ka ruat le pei mu a ka ti cu aw ka ti la ah hi tluk i vawlei i harsa in kan um hlei mu harsa ngai in kan um hlei cu i amah ngaihthiam lo ruang i hell tlak hna cu a sung tuk ka ti ti. Hi tluk i vawlei i mu har tuk i kan um hlei a cu i amah ngaihthiam lo ruang na hell tlak cu ho hme duh la a ka ti kha. A si dawtmi hna, ngaihthiamnak hi minung ta si lo, Bawipa Jesuh ta si. Cucaah pei Bawipa Jesuh nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam ti a zum ko mi nih mi an ngaihthiam khawh lomi ka khuaruahhar tuk cu. Ngaihthiamnak a hmu ko mi nih zei ruang dah ngaihthiamnak kan pek duh lo si lo maw? Hi kan salpa cu a bawipa sin i ngaihthiamnak a hmu ko nain a pek ṭhan duh lo caah dantatnak a tong bak. Cu bantuk nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmu cangmi nih ngaihthiamnak kan pek ṭhan duh lo ahcun aw dantatnak zong kan tong kho ve ko dawkaw. Cu hnuah mei ka tonmi tu cu ka khuaruah har ngai. Cucu zeidah a si ti si ahcun susi a tuahmi an si, family an si le an rak kan chawnh. An fapa kha tipil in a duh. An fapa kha tipil in a duh le maka a nu nih khan vai Jesuh Khrih ka Bawipa le ka khamhtu a si tiah na thinlung dihlak pa te na zum maw tiah a ti. A nu nih khan voi tampi hal a fapa nih tipil in hauh hna caah khan ka zum ka nu tipil in ka duh ko cang a ti. A si ahcun zeipaoh si ah tipil na in hlan ah hin thlacamnak tlang kan kal ta la le siavel nih nazi pakhat pahnih chung te in cawnpiak seh na duh maw ti an rak ti a fapa kha ka duh ko ti a rak ti le mam cuti na ti ahcun ka hawi le khi kei sawm kho hna maw ti a rak ti a fapa te nih cun a nu nih khan oh nei sawm khawh ko hna na hawi le zong au ko hna ti a rak ti le a hawi le he pathum an si rua ka ti kei palh lo cu amah he pali an si le mah cu an rak ratpi hna. An rak ratpi hna le chun ah khan siavel nih cu a cawnpiak hna. A cawnpiak hna le mah ah khan a van cawnpiak hna le vai mah kan naupa te nih cun siavel a ti hawi te Jesuh a thihnak ah a thi ve dingmi ka si cang i Jesuh a thawh ṭhannak a tho ṭhan ve dingmi ka si caah hin vai ka lungfahnak le ka ngaihthiam lomi zong hi phum dih ka duh ti si. Mah ruangah hin vai request kan tuah kho maw a ti le siavel zong kha a khuaruah har tuk le okay request na ka tuah khawh ko a ti. Atu ah hin ka lung a ka fahter tukmi ka ngaihthiam khawh lomi a um ti le aho a ti a khuaruahhar tuk cu aw le amah hi si ti a van sawmmi pa cu si. Amah hi si ti le a hawipa nih he a ti le a lau tuk. Zia na ka sawmmi cu na tucun na ka ti ti na ka sawmmi cu na tucun na ka ti ti mah ka mah kan naupa te nih cun amah hi si i bia ruang ah khan si mu kha ka thin a ka hanter tuk nak khan atu cu vei lungfah bu in tipil in cu ka duh lo ti. Cu ngakchia te nih cun lungfah buin tipil in ka duh lo e ti. Mah caah cun ka ngaihthiam timi hi kaan chim ka duh ti si. Na ka timi ruangah khan kan ngaihthiam ko timi kha hi kaan chim ka duh a ti. Mah cun a hawipa cu a dir. A hawipa cu a lu ai kheuh le a ning zong zak pah cu a mawh ve lo caw. Mah kan mah kan naupa te nih cun a va kal le kan ngaihthiam e kan ngaihthiam a ti. Mah kan thla kan van cang anih zong kha a hmaizarh kha tipil ve in ve. Dawtmi hna, na nunnak van i hlat ve tuah. Jesuh Khrih nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam ko ti hi na thinlung dihlak in na zum maw? Na thinlung dihlak na zum maw? Cu ngaihthiamnak a co cangmi nih cun midang cu kan ngaihthiam hna hrimhrim awk a si. I ngeih lomi tu cu pek khawh si lo ee. Ngeih lomi tu cu pek khawh si lo ee. Nang Bawipa Jesuh Khrih nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam ko ti hi na lungthin dihlak in na zumh ko ahcun dawtmi hna mi ngaihthiam khawh lo timi hi a um lo tuk kaw. Cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu mi na ngaihthiam bak lo a si ahcun ti Bawipa ka sualnak ka ngaithiam tiah thla va cam. Mi na ngaihthiam bak lo ahcun Bawipa ka sualnak ka ngaithiam tiah thla va cam. Thlacamnak tlang ah khin nuva a rak ra men um. Nuva a rak ra men um i an pahnih ten rawh ulh thlacam an nei veve thlacamnak tlang ah le an rat tu khi ai lo lo. An rat tu khi ai lo lo. An pa zong khi ti zu a ding tuk i a rak ra i luatnak nganpi a hmu. Bawipa sin ngaihthiamnak a hmu le ai lawm tuk. A tlun lai zong khi tette khan Bawipa nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih a ti le ai lawm tuk le tette zong a khang nunnak thar a hmu ka ti la cu ti makhan a va tlung a va tlung i mah ahcun ruah lo pin telephone van ka chawnh ruah lo pin telephone van ka chawnh i ka farnu a ka ti hawi ka ti a biaruah awk na ṭha maw a ka ti ka ṭha ko ka ti ka nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuanmi hi amah tuk ka van in chim ta ko la tatte zong ka van in khang ta ko la a ka ti lama cu cu tatte a van ka khanmi cu zeidah a si ti si ahcun kan nu a phoh pian ni a ka ti kan nu a phoh pian ni ka lungfak tuk a ka ti ka lungfak tuk i a ka ngaithiam bak la lo ka ti te ka lungfah tuk caah khan mu ka ngaithiam bak la lo ka ti ma ahcun thlacamnak khan ah ka va lut i thla ka va cam te thla ka va cam i mah cu thla ka va cam lio bak ahcun ka thinlung ah hin Bawipa bia a rak ra ti cu Bawipa bia a rak ra mi cu na nupi kha ngaithiam na nupi kha ngaithiam law na nupi ah la ko la rih ko timi kha Bawipa bia kha a rak ra ti le a Bawipa zeitindah hi tluk si ko mi hi ka ngaihthiam lai tiah ka ti ti hi tluk simi hi ka ngaihthiam lai tiah ka ti mah cun Bawipa nih ka fa nangmah hi na phut tuk caah maw kan ngaihthiam a ka ti ti nangmah hi nei hlawk nei hlawh tuk le na phut tuk caah maw kan ngaihthiam Mah bak in cu aw Bawipa nih ka sualnak a ka ngaihthiam hi ka rak phut tuk caah si ṭung lo a vel a zaangfahnak le a dawtnak a ngan tukmi ruang ah pei ka sualnak ngaihthiam ka si ve hi timi kha ka van i hngalh ti mah khan cu kai lawm tuk cang i mah bak in cu Bawipa na ka fialmi hi nawl ka ngai lai ka nupi cu ka ngaihthiam hrimhrim lai ka ti ti mah khan ani Bawipa nih a nupi thinlung zong kha rian van ṭuan i thil khi ai timh taktakmi zong khi si lo a va cang sualmi khi si ko mu sualnak a va tluk sualmi khi si i mah cucu an van i ngaichih tuk ve an i ngaichih tuk ve tiah khan an rak chawnh ko an rak chawnh ah rak kan ngaithiam ko tiah khan an rak ti i mah cun a nupi zong cu kan ngaihthiam e dawtmi kan ngaihthiam e ka ti ti mah cucun mah a nupi he a tlumi ti ko ning mu amah zong cu phone ka chawnh le kan ngaihthiam tiah ka ti ti Mah khan kan chungle nih khan ah van i um ṭhan ding ah khan cun sathi luanh a hau ti an ti ti. Lai phung in khan cun makha cu sathi luanh a hau tiah khan an ti le vok kan thah la le sathi kan luanh la tiah khan an ti ti. Mah lio bak ah cun thla ka cam ti. Thla ka cam lio ah khin ka nunnak ah rak rami cu na nupi sualnak cu vok thi nih a thianh khawh ṭung lo. Na nupi a sualnak cu ka thisen in pei ka thianh cang cu ti. Na nupi sualnak cu ka fa vok thi nih cu a thianh khawh ṭung lo. Ka thisen in pei ka thianh cang cu. Mah ah khan aw vok nan that la lo ka ti hna ti. Vok nan that la lo. Vok thi in ka nupi sualnak a thianh kho lo. Jesuh nih pei a thisen a thlet cang cu. Calvary vailamtahnak pei Jesuh nih a thisen a thlet i cu thisen in cu ka nupi cu a sualnak thianhpiak a si cang cu. Ngaihthiam a si cang ee tiah ka ti hna i nan duh si le thlacamnak te tu rak kan tuahpiak u tiah ka ti hna i thlacamnak te tu kha a kan tuahpiak tiah ti kha. Dawtmi hna, Bawipa nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam ti i a zummi nih hin cu mu mah bantuk zong kha an ngaihthiam khawh ko hna cu. Cu hnu ah ka ton ṭhanmi ka van chim ko lai i ti. Tuzan cu a donghnak zan zong si i ti tette khan bantuk zong in ka van chim ko lai i zeidah a si ti si ahcun kan upa pakhat i a fanu he an ra. Thlacamnak tlang ṭhiamṭhiam ah ti ka tonmi tu ka van chim ko la mu. An rak ra i a fanu te kha ni sarih rawh ulh, amah kha ni 14 rawh ulh le annih kha an rak ra le a ka chimh cia, tuan te khan a ka chimh cia. A ka timi cu kha ka fanu tu cu ni sarih rawh ul la le ni sarih tu hi rawl ei la le tiin a ka hngak ve ko la ti, kan pa fa tu kan tlung ṭi te la ti, kei tu hi rawh ka ulh dih in sama mingku kan caam manh te la lo a ka ti. Kan caam la lo, ka ulh dih in khin voi khat te samphiu ka ei la le vai sanpiu te hna na kan chunh piak khawh si le na kan ronh te la le kan tlung te ko la, Bawipa nih atu tiang i ṭhawnnak a ka pek ko a ka ti le e ka ti le fanu te cu ni sarih Bawipa nih lim piak, sanpiu ni thum ei, sanpiu ni thum ei hnu in hawi sin te rawl va ei ve. A pa tu cu a hei pe a pe i ni 14 kha Bawipa nih van lim piak i raw sanpiu ei ah khan a rak ra. Sanpiu kha ka pek i ka ṭa ka ti hawi te, tutan cu na raw ulh cu na tlamtling maw, zeidah thluachuah nei co pi tiah ka hei ti. Ah, thluachuah ka co tuk, thluachuah ka co tuk a ti. Sanpiu a ei pah cun thluachuah ka co tuk a ti. A si cun cutluk i thluachuah na comi cu vai chim awk hna a ṭhami si maw tiah ka hal. Ruah biaruah awk hna ṭhami si maw, chim awk hna a ṭhami si maw tiah ka ti. Ah, si e a ka ti. Ah, siamah meng a ka ti hawi te. Voi mu tette khannak caan um ti a um ti lo caah khan ti anni ka tlung ding sang cu mu sampi voi khat ai di khan voi mu blank paper te tu khan ka tial ka tial la le nangmah tu hna nih tette rak ka khan piak te ko, keimah ai awh in a ka ti, keimah ai awh in a ti le e si cun vai rak pu te ko ka ti le vai blank paper in cun a tial a tial, a van put a van put le ka pawng te cu a ṭhu ko i bia cu kan i ruah pah. A ṭialmi zong cu ka van rel i amah zong nih cun bia a ka ruah pah. Ka khuaruahhar tukmi cu zeidah a si ti si ahcun thlacamnak tlang cu a ra bak, ro ul ah a ra bak i a ṭialmi ah mu a ṭialmi ah cun ni sarih a ulh tiang ah khin zei bantuk lungput dah a neih timi ka van chim la mu. Ni sarih, ni 14 a ulh dingmi si le ni sarih a ulh tiang ah khin ai tinh bakmi cu tun i nupi ṭhen bak si. Ai tinh bakmi cu ni sarih tiang i a lungput kha a ṭialmi ah mu, ni sarih a ulh tiang i a lungput cu ka tlung lai i zei paoh siah ka nupi he hin kan i ṭhen ko la, amah hi um ṭi cu si kho bak lo, kan i ṭhen la le atu kan business te tu hi kan fale nangmah sinah um hna seh law ka ti la le keimah tu ka chuak la timi ka ai tinhmi cu si. Makhan ni sarih tiang cu cu a lungput si. Ni riat, ni kua, ni hra hong si ah khan a ti, ni hra hrawng hong si ah khan thawngṭha zingzan i ka ngeihmi khi ah atu hi kai tinhmi hlah maw an theih, ziahmi kai tinhmi hlah maw an theih la an ka chim hnawh hnga, siamah mengku hi kai tinhmi hlah maw a theih le mi hi keimah hlah maw a ka ti hnawh hnga ka ti ti ha, sia vel len hi kai tinhmi maw a theih hnga le mi a ka ti hnawh hnga ka ti. Thawngṭha nan chim ah khin mah ni 13, sorry, mah ni sarih hnu in cun ti thawngṭha nan chimmi ka ngaih ah khin ha keimah bak an ka ti keimah bak an ka ti keimah an ka ti ti khin ka ruat ti ha zeiti hme ka lungchung i ka ruahmi cu an theih khawh e ha ka ti ti a hnu ah khan ka thinlung rami cu na lung a hak ko rih la maw na lung a hak ko rih la maw Hi tluk i kan chimh ah hin na lungthin hi na hahter ko rih la maw timi kha a rak ra ti. Oh, ziah atu hi Bawipa nih pei a fale hmang tun bia a ka ruah ko cang hi ti khan ka cohlan khawh ti. Bawipa nih pei a sal le hna hmang zingzan in bia a ka ruah ko cang hi timi kha ka van hngalh te ka celh bak ti lo ti. Bawipa na ka hngalh ko hi te atu hi tluk ka ruahnak a ṭhalomi pei na hngalh ko hi tiah ka ti ti mah khan cun Vai biakinn hi cu bupi i tonnak ah khan kan hman ve caah khan mu lungkua khan a va kal. Lungkua a va kan va kal thla a va cam i mah cun thla ka cam te Bawipa ka sualnak rak ka ngaithiam tiah thla ka van cam te mah cu ka nupi ca zong khi thla ka cam rih lo ti Bawipa na fapa hi ka sual tuk ee ka ngaithiam ko tiah ka ti mah thla ka van cam bak ahcun ka fa kan ngaihthiam na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang timi bak kha ka theih ko ti ka fa na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang timi cu ka thinlung ah fak pin Bawipa nih a chim ti mah bak in cun ka kaan a rak chuakmi bia a um ti ka kaan a rak chuakmi cu Bawipa nih ka fa na sualnak vialte kan ngaihthiam cang a van ka ti bak ah khin ka ka bang kan nu kan ngaihthiam ti bak a chuak ti A mak tuk ning cu ka Bawipa sin ngaihthiamnak a hmuh i a nupi a pek colh. Bawipa sin sual ngaihthiamnak a hmuh i a nupi a pek colh. Mah cu ka kah bak kan nu kan ngaihthiam. Kan ṭhen la lo. Ka rak tlung la le chungkhar vanram kan ser ve lai. Mah cucu ka ka bak in a hung chuakmi si ti. Le cucu zei ruang ah dah lung rak fah tuk ti ahcun mah kha zu a rak ri tuk i an nu nih khan thawh kha a fial tho inn ah kal ding ka dang ah kal ding kan si rak ti i mah kha ka thawh hlah ka lu fak tuk rih ti an nu nih a va thawh chih a thin rak hang tuk i taisawm in rak tuk An nu kha taisawmh rak tuk le mah a taisawmh zeidah si cu thir te nih khan an nu kha a khen a rak fak tuk le an nu nih khan palik a auh le an tlaih an tlaihmi kha ai fah sak tuk le mah kha a ngaihthiam khawh lomi cu si nain a taktak ahcun cu zawn te cu amah kha a rak i hmu bak lo a nupi nu nih palik a auhmi lawng bak kha a ruat le mah kha a lungfak nain a taktak cu a palh ve ko lo maw A palh ve ko lo maw? A palh ve cu, a palh ve mi cu zu a ding zan khuadei zu ri cu a nupi kha tai a tai sawm in a tuk ve mi kha a palh ve cu aw. A taktak la ngai ngai ti a cu mu ni nian ti ai ani nia ka ti la ka lung fak tuk ka lung fak tuk kan rak ti lio khin kan mah zong khi mi lung a fahter tu kan rak si ve ko ee. Kan dihlak tein sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih. Le mah cu an va tlung an va tlung le siam an kuak te ah tlun lai kai ngeih bak a ka ti tlun lai kai ngeih bak atu cu aw chungkhar vanram kan va ser ve cang lai thlacam rak kan bawm ko u ti mah cu cu an va a va tlung i atu khi Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah hna i taksa lei zongah Bawipa nih thluachuah hna atu zong thlacamnak tlang te ah khin kan hnu thla te khin thlachiar te khi Bawipa rian nan ṭuannak ah kanmah innchungkhur khar tein kan i tel ve lai an ti i atu khi an i tel ve Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna ngaihthiamnak cu a ṭhawng tuk hringhran i ngaihthiamnak cu a rak ṭhawng tuk ti kha nan sinah tette van khan ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna nihin ah hin ti a tlingmi hohmanh kan um lo mu a tlingmi hohmanh kan um lo kha. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah biahalnak cu mi na ngaithiam hna maw? Mi na ngaithiam hna maw? Mi na ngaithiam hna maw? Ngaihthiam lonak a ruang na ngei bak lo hi aw. Ngaihthiam lonak a ruang na ngei bak lo. Van ka zul ta ngaihthiam lonak cu sual a si. Ngaihthiam lonak cu Pathian hmai ah sual a si. Ngaihthiam lonak hi sual ah kan ruat lo cu. Ngaihthiam lonak hi sual ah kan ruat lo cu. Nan dawtmi hna, ngaihthiam lonak hi Pathian hmai ah sual bak a si. Kha sualnak timi cu dawtmi hna zeidah a si ka van chim la mu. Sualnak timi cu zeidah a si timi cu kha kan tuah awk a simi tuah lo te hna hi sual si cu. Kan tuah awk bak a simi tuah lo te hna hi sual bak si cu. Bawipa Jesuh nih keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk pakhat le pakhat i ngaithiam tiah a kan fial bak ko mi te hna, na theih bak ko mi te hna, na tuah lomi sual bak si ko. Ka nolh rih lai. Sualnak kan timi hi aw dawtmi hna tuah lo ding va tuah lawng khi si lo cu. Tuah lo dingmi tuah lawng khi sual si lo cu. Tuah dingmi tuah lo zong khi sual si cu. Ka ma cu te cu nan tlai kho maw? Sualnak kan timi cu aw dawtmi hna tuah lo dingmi va tuah lawng khi sual si lo cu. Tuah ding a si ti na theih ko na bu na tuah lomi khi sual bak si. Ngaihthiamnak cu na tuah ding a si timi na theih ko na bu in na ngaihthiam lomi cu sual bak si. Cucaah cun nihin hin minung tampi mu aw cuti ka ti tikah te ke thawngṭha bia ka kap hnim van ngai usih law ti kan nih cu aw dawtmi na zu kan din lo le kuak kan zuk lo phawphawt in cun a luat ah kan i rel cu khuazei maw ngai khin a ding ngai pungsan le a ṭha ngai pungsan i kan i umter cu a zah dah hmawm lo le a kuak zuk lo le a zu din lo te kan van si ah khan cun ti a thiang ngaimi le vai a ding ngaimi phun khin kan i umter cu na mi na ngaihthiam lo cu misual na si ko. Mi na ngaihthiam lo cu misual na si ko. Zeiruang ka tuah awk si ti na theih ko mi na tuah lomi cu sual pei si ko cu. Si lo maw? A si maw? Si. Khuazei maw ngai khan um hlah usih. Hika zawn ah hin Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa nih kan sual a kan ngaihthiam bantukin ngaihthiamnak kan pek dingmi hi Bawipa nih ai ruahchan ve cu. Atu ah hin Pathian fale hna cu ti Pathian sin lawng te khin kan i ruahchan. A ṭha ko. Bawipa sin ruahchannak na ngeihmi hi a ṭha tuk asinain Bawipa nih hin a fale hna kan sin i ai ruahchanmi um ve. Cucu a nawl kan ngeih dingmi cu ai ruahchan bak ve. Nu le pa hna zong nan fale sin khin zeidang pi nan i ruah lo nan i ruahchan lo hmanh ah aw dawtmi hna ka fa nih ka nawl a ngaih awk timi cu nan i ruahchan bak ko la. Kei cu Bawipa nih fa a ka pe rih lo le a ruak ka thei lo asinain atu nu le pa tampi hi nan fale in chawva cu nan i ruahchan men la lo. Asinain mu na fa nih na nawl an ngaih dingmi cu nei ruahchan bak ko la cu. A si ko lo maw? Nu le pa hna nan fale nih na chimmi bia a tuah dingmi cu nei ruahchan bak ko la. Cu bantuk Pathian zong nih hin a fale hna kan sin ai ruahchanmi um ve. Cu ai ruahchanmi cu amah nih a kan ngaihthiam bantukin mi kan ngaihthiam dingmi hi Bawipa nih kan sin ai ruahchan ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi hi Bawipa nih nangmah le keimah kan sin i ai ruahchanmi a si ve ti philh hlah u. Bawipa zong hi a fale sinah ruahchanmi a nei ve. Ruahchanmi a nei ve. A nawl kan ngaih dingmi hi ai ruahchan ve. Amah nih a kan ngaihthiam bantukin mi kan ngaihthiam hna dingmi hi ai ruahchan ve. Amah nih a kan dawt bantuk mi kan dawt dingmi hi ai ruahchan ve. Amah nih a kan zaangfah bantukin midang cungah zaangfahnak kan ngeih dingmi hi Bawipa nih ai ruahchan ve ti hi kan philh lo dingmi biapi tu. Ya nu le pa hna, nan fale nih nan nawl ngeih ding nan i ruahchan ko ṭung. Dawtmi hna, kei cu ka ngaih a chia tuk. A ruang cu vawlei an sau kan nung hna la lo. Ziah hme hi tluk caan tawite kan nun chungah hin kan i dawt khawh lo. Mi hi na ngaihthiam hna lo cun na daw kho bak hna la lo. Mi hi kan ngaihthiam hna lo ahcun dawt a har tuk. An thih hnu ahcun dawt ka duh hna na ti zong a ngah lo. Ziah thlan cung te hna ruak cung te hna khi ngaihthiam kan i hal. Nun lio ah i hal ding a si lo maw? I mi na ngaihthiam khawh hna lo ahcun dawtmi hna Pathian ngaihthiamnak a ṭhathnemnak hi na hmu kho lo tinak si ko. Mi na ngaihthiam bak hna lo si ahcun Pathian sin ngaihthiamnak a ṭhathnemnak hi na hmu kho lo ti a langhter. Cu lawng hmanh si loin ka van chim rih ko la mu. Mi na ngaihthiam lomi nih hin kei cu ngaihthiamnak ka herh lo ti na langhter khi si. Mi na ngaihthiam lomi nih kei cu Bawipa nih a ka ngaihthiam lo zong a poi lo ti na langhter khi si. Kei cu thluachuah ngan bik ka timi hi million te hna va ngeih khi thluachuah ngan bik tiah ka hmu lo. Thluachuah cu a si ve ko, a si lo ka ti bak lo mu. Nan thluachuah ngan bik ka ti lo. Thluachuah ngan bik cu Bawipa nih kan sual a kan ngaihthiam hi si. Salm chungah ti cu a sualnak hmaimilh a simi cu lunglawmmi an va si dah a ti. A sualnak hmaimilh a simi cu mi thluachuah an va si dah a ti. Cucaah cun Bawipa nih a ngaihthiammi kan simi hi thluachuah ngan tuk si cang. Bawipa nih sualnak ngaihthiammi fanu, a sualnak ngaihthiammi fapa kan simi hi thluachuah ngan tuk si cang. Cucaah dawtmi hna, na thinlung kha lungfahnak nih a thurhhnawmh tikah cun ti na thianh colh lo bak ahcun cu nih cun ngaihthiam lonak kha a chuahter ko lai. Lungfahnak na chung i na ngeihmi kha na thianh colh lo ahcun na tawlrel colh lo ahcun ngaihthiam lonak a chuahter ko lai. Zaangfahnak tein Cathiang van kau ta hna usih law Efesa dal li. Efesa dal li caang 30 in caang 32. Efesa dal li caang 30 in caang 32. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si. Lungthin i uamnak le thinhunnak le ingpuannak hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u, pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Zeitinti pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u tiah a ti. Ka dawtmi hna Matthai dal nga caang sarih ka van kau rih lai mu. Matthai thawngṭha dal nga caang sarih. Matthai thawngṭha dal nga Caang sarih. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawm in nan va si dah Pathian nih an zaangfah hna lai. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawm in nan va si dah Pathian nih an zaangfah hna lai a ti. Dawtmi hna, van ka zul ta u, ngaihthiam lonak nih cun Pathian a lawmhter lo. Bawipa lawmhter na duh maw? Bawipa lawmhter na duh maw? Bawipa lawmhter na duh ahcun mi ngaithiam. Bawipa lawmhter na duh ahcun mi va ngaithiam. Ngaihthiam lonak nih Bawipa lawmhter kho lo. Bawipa lawmhter kho lo. Ka nolh lai. Ngaihthiam lonak nih cun Bawipa a lawmhter kho lo. Aho tu dah a lawmhter? Satan a lawmhter. Cucaah cun nizan ah ka chim, nifatin te duh thim dingmi kan nei. Bawipa lawmhter ma nei thim lai, Satan lawmhter nangmah duh thimnak si. Nangmah duh thimnak si. Mi na ngaihthiam lo tikah Bawipa cu ai lawm bak lo, nain Satan cu ai lawm bak. Cun van ka zul u, mi na ngaihthiam hna tikah Bawipa na lawmhter. Mi na ngaihthiam hna tikah hin Bawipa na lawmhter, zeicahtiah Pathian he an lawhter. Zei ruangah Jesuh cu mi sualnak vialte a ngaithiamtu a si. Cucaah cun mi na ngaihthiam tikah khan Bawipa na lawmhter, a ruang cu amah he an lawhter. Zeiruangah kan Bawipa Jesuh cu misual vialte a kan ngaithiamtu a si. Cucaah cu atu ah hin a taktak a ngaingai ti cu Bawipa Jesuh he lawh hi kan duh ding si cu. Bawipa Jesuh he lawh hi kan duh ding si cu. Mi na ngaihthiamnak nih Bawipa Jesuh he an lawhter. Mi na ngaihthiam tikah Bawipa Jesuh ai lawm kha. Cucaah dawtmi hna, Pathian kan lawmhter bik caan cu mi kan ngaihthiam hna khi si ko. Bawipa kan lawmhter bik caan cu mi kan ngaihthiam hna khi si ko. Chim duhmi cu Bawipa cu dawtmi hna a nawl na ngeihnak thawng khan na lawmhter. Cucaah dawtmi hna, ahodah lawmhter na duh? Ahodah lawmhter na duh? Satan ma lawmhter na duh? Bawipa dah lawmhter na duh? Dawtmi hna, bia kan hal ta hna. Mi pakhat khin na lawmhter lo ti nei neih kho ti maw amah nu mah pa he khin? Ha? Mi pakhat khin na lawmhter lo ti khan amah mi nu mah mi pa he khin nan i neih niam kho ti maw? Neih niam kho ti hlah. Bawipa zong hin na lawmhter lo ahcun amah hi nei neih niam kho bak ti lo. Mah cah cun nei chin nei chin nei chin kan dihlak tein nei chin ka Bawipa nei chinter nangmah sin ah. Na kan kaw thawng kha Bawipa ka thei cang, nangmah dawtnak a ka chim. Zumnak in na sin a kai chin ka duh, na ke hram ah um ka duh. Jesuh a in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chinter nangmah sinah. Dawtmi hna, Bawipa hi neih na duh maw? Bawipa hi neih na duh maw? Bawipa hi neih niam tein um na duh ahcun ningcang lo sul an phawtu zong kha ngaithiam ko hna. Ngaihthiam lonak nih cun Pathian nih a kan hlatter tuk. Zeiruang sualnak nih cun Pathian nih a kan hlatter tuk. Mi ngaihthiam lo cu sual a si ka ti. Sualnak nih cun Pathian nih a kan hlatter tuk. Mah caah cun Bawipa neihniam tein um na duh ahcun dawtmi hna ngaihthiam i thim zungzal ko hna usih. Zeitik caan paoh ngaihthiam i thim zungzal ko hna usih. Ah, anih nih a ka ti le ka lungfak tuk na ti lio ah khin aw Bawipa Jesuh nih an timi cu ka fa makha maw ka lungfak tuk na ti. Kei cu an ka hlawt caah ka lungfak tuk na ti maw? Keimah kha te. Ka lu ah hling luchin an ka chinh. Ka hna ka fen an ka chunh. Ka kut le ka ke thir an ka khenh. Cu vialte cu nangmah caah kan tuar piak dih an ti. Mah hla ka van sak i dawtmi hna a caan ah cun ka thin a ka hunter tu hi ka ton ve tawn cu vawlei si bantuk in ti kan nu hna cu ka ngeih Bawipa nih ka zaangfah i ka ngaihthiam colh. Mi pakhat nih khan ca a ka kuat i car ka kuat tlang rat duhmi khi si ka let kho colh lo kan i chawn cang ko ka let kho colh lo. Lamah ka khual ka tlawng le siavel nih a rak leh ko nak khan a thin rak hang ko kha ca rak ka kuat le nangmah nu kha dai ten rak um cang a ka ti. Nau hna rak ngei ziar ko a ka ti. Thawngṭha zong rak chim ti hlah a ka ti. Mah kan a zeidang kha cu a zeidang kha cu a fak lem lo. A zeidang cu a fak lem lo. Nau rak ngei ziar ko timi te kha nau ngeih le ka duh tuk cu aw. Ka duh tuk nain ka si khawh rih lomi ti ko ning mu. Bawipa nih a van ka pek rih lomi zawn te kha a van ka sawh ah khan ka calh ziar lo. Leh bak ka duh ve. Van leh bak hi ka duh ve ko. Ka lung chungah cun leh dingmi cu a ra ko cang. Ka kai a chuah lo le ka ṭial lo lawnglawng hi si. Mah cun cakuat cu ka zoh i thla ka cam la ka ti. Thla ka cam i Bawipa, kei cu nangmah hi neih ka duh ka ti. Nangmah hi neih ka duh ee. Mah ca cun Bawipa rak ka bawm. A fak ka ti. A fak ka pa. Ka thinlung a fak ee ka ti. Kai pheh lo. Ka thinlung a fak ee. Ziah fa ngeih hi ka duh tuk ve ko ṭung. Ka thinlung a fak ee. Ka tawlrel kho lo. Hi fahnak hi ka lakpiak law nangmah daihnak ka pe ka ti thla ka cam. Thla ka cam mi hi fahnak hang ka lakpiak law daihnak ka pe ka ti dawm ina. Pathian cu mu a vel a ngan tuk hringhran i hi fahnak zawn te a ka lakpiak le cu fahnak zawn te cu amah daihnak kha a ka pek. Mah kai lawm tuk i domina nihin ah hin ti nang zong a fak ko la mi kha na tawlrel kho ti lo cu aw. Mah kha Bawipa sinah van ratpi law Ka pa a fak tuk. Keimah ting ka tawlrel kho lo hi hong ka lak piak law nangmah daihnak tu kha hong ka pe ko ti tu khan thlacam ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Voikhat cu crusade ka va tuah ṭhan i ka ba ngai sing khi si i ka paw zong ṭam tuk i an rak ka don. An nih khua kha ka kal bal lo. A voikhatnak ka kal si i kei nih cu a rak ka don mi nih khan khi ti maw pakhat khat a rak ka put te men la ti kha ka vai i ruahchan i a rak ra. Annih kha a pu lo motor cungah cu a rak chiah ko. A van ra i kei kha kan ri hmuh bal lomi si cu mu ṭhek me seh lawng kan i kua na rak le na ṭum cang maw ti ka ṭum cang be kei khlem ah kan i tong la ka van ti zingka dei ma dei lo te khin kei thawhmi ka si ka paw zong ṭam ka mit zong cim phah mah ka van ra bak ah khan a van ra la kan hnu lei khan van ka hmuh ko la kha a van ra la a van ka beng ko a van ka beng la na mi te ko mi hi a ka ti. Dam tein na hung phan maw ti bak si lo. A van ka tong kan hnu lei khin a mi beng ka fa ngai hoi cu. A van ka beng i na rak hme ngai ko mi a ka ti. Dawtmi na a si ka hme ko na ka ngaih a chia ko. Mah bak ah khin ka hmai cu a pan kho ve ti lo cu. Ka hmai cu pan kho ve ti lo i ka van lut i motor cungah hin ka ṭhu i Bawipa tungsannak ca thla ka rak cam lo ma? Rak ka let la cu hi bantuk ka tong hnga lo. Wa ka ka van cang asina kan ti oh ka thlacammi a hmaan lo ka cu lungfahnak a chuak cangmi si cu lungfahnak a chuakmi thlacamnak ka si ah ka cu a hmaan lo ka ti ṭhan i ka van ṭhu i ah ka van ruat a ṭhatnak ruah tu kha kai zuam ṭhan oh ziah hi hi a ka neih niam tuk ruangah hin a ka chawnhmi si kho ko dawkaw ti tu khan ka van ruah ṭhan ki nehsawh khan kai lak cu voi khatnak cu aw na ka ka van ruah ṭhan mi cu aw mah hi a ka yim hi tuk ruangah khin ti neih niam tuk in a ka hmuh ruang khan an nau bantuk tein a ka hmuh ruangah hin hi hi a ka ti khawh mi si ko ziah ka thin han la ka van ti ziah ka thin han la mi neih niam tuk a ka hmuh ruangah si ko la ka van ti makhan ka van i lawm kho ṭhan oh ka ruah ning kha ka van thlen ti ka hmuh ning kha ka van thlen khan ka van i lawm kho ṭhan dawtmi hna a caan ah cu kan ruah ning kan thlen a hauh caan tampi thil kan hmuh ning kan thlen a herh caan tampi timi te ka ti oh mi nih nek neihnak va si seh law nangmah tu nih khan a ṭhatnak in cohlan ka a biapi tuk zei bantuk an chim hmanh ah nangmah le ka ban ṭhatnak tun cohlan a thiammi si ko u ti kha tuzaan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si kha a si le ka dawtmi hna cathiang kan van kau ṭhan ta lai. Isaiah del khat cang 16 in cang 17. Isaiah dal khat cang 16 in cang 17. Isaiah dal khat cang 16 in cang 17 thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang ka hmuhmi ṭhatlonak hi ngol hna u. Ṭhatlonak cu tuah ti hlah u law a dingmi thil tuahtu kha cawng cang u. Dinnak tuah khi i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si. Dawtmi hna, ngaihthiamnak cu zeidah a si? Ngaihthiamnak timi cu ahohmanh a tlingmi kan um lo tinak a si. Ngaihthiamnak timi cu zeidah a si? Ngaihthiamnak timi cu ahohmanh minung fa a simi paohpaoh hi a tlingmi kan um lo tinak a si. Ngaihthiamnak cu a ṭhawng tuk thluachuah a um. Ngaihthiamnak ah hi ngaihthiamnak in thluachuah a um. A ṭhawng tuk hringhran. Cucaah cun tuzaan zong a Thiang Thlarau bawmhnak kan hal hna lai i kan lungfahnak vialte hi Bawipa sinah van ratpi hna usih law Bawipa mah bia nih ka lung a ka fahter mah an ka timi ruangah hin ka lungfah tuk keimah tein cun ka tawlrel kho bak ti lo caah hin nangmah bawmhnak ka herh ko ka thinlung fahnak hong ka lakpiak law nangmah daihnak tu hong ka pe ko tin thla kan cam hna lai i neih chin neih chin neih chin ka Bawipa timi kan dihlak tu zan cu hla siseh law te hla kan sa hna lai i thlacamnak kan lut hna lai zaangfahnak ten hla hruaitu van ka bawm u law. Kan dihlak tein a dir khomi paoh kan dir hna lai. 361. Thank. Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa Jesuh nih an dawt. Na sualnak vialte an ngaihthiam dih cang. Na sualnak vialte cu a thisen in an thianh piak cang. Ka dawtmi hna, cu tluk in a sunglawimi dawtnak a tingcomi fanu fapa vialte hna, cu dawtnak na tincomi, ngaihthiamnak na hmuhmi cu na unau, na va, na nupi, na fanu, na fapa, na hawikom pek ṭhan ve dingah Bawipa cu nangmah sinah ruahchannak a nei. A si, na tonmi hawi he ei lo tak la law a fak taktak ko lai. Sihmanhsehlaw tuzan ah Bawipa sinah van ratpi law na lungfahnak le na ngaihchiatnak vialte kha Bawipa sinah van pu law ka pa ka thinlung a fak keimah ten cu ka tawlrel kho ti lo nangmah nih ka bawm daihnak ka pe ko tiah thla kan cam lai i Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak a pe khomi kan pe lai thla kan cam hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa na cungah kai lawm tuk ee. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa na min cu thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Ka sualnak vialte na ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte na ka damter. Ka pa kai lawm. Tuzan caan zong Bawipa thei na dawtnak na kan hngalhter. Kan sualnak vialte na kan ngaihthiam. Ka Pa, na cungah kan i lawm tuk. Hallelujah! Hallelujah! A lianngan tukmi Bawipa na min cu hor si ko seh. Ka Pa na min cu thangṭhat chinchin si ko seh. Ka Pa nangmah nih Bawipa na kan ngaihthiam bantuk midang zong Bawipa ngaithiam khomi fanu fapa na kan ser lai ca zongah Hallelujah ka Pa na min cu sunglawi ko seh na min cu thangṭhat si ko seh Hallelujah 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 ka Pa kan i lawm Bawipa kan i lawm Hallelujah Hallelujah a ṭha tukmi Bawipa na min hlawr si ko. na kan ser lai ca zongah na cungah kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ka Pa, kan i lawm, Bawipa kan i lawm. Amen, hallelujah. Ka Pa kan sualnak vialte kan ngaithiam. Na hmai ah misual kan si. Ka Pa, na hmai ah misual kan si. Kan sualnak vialte kan ngaithiam. Ka Pa na sinah zaangfah kan i nawl. Hallelujah. Hallelujah. Kan sa ṭhan lai. Na kan kawh thawng kha Bawipa ka theih cang. Na kan kawh thawng kha Bawipa ka theih cang. Kan sa ṭhan lai. Dawtmi hna, tuzan ah luat ka duh ko. Thinlung thlarau taksa damnak tling hmuh ka duh ko timi cu Hika hin caan ruangah pumpak thlacampiak kha a har deuh lai caah khan zaangfahnak te hmai ah rak chuak te u law kan dihlak in Bawipa sinah thla kan camṭi te hna lai i mah hla kan sak chungah hin luat ka duh ko. Thinlung thlarau taksa damnak hmuh ka duh ko timi cu a hmai ah kan rak chuak te hna lai. Kan sa ṭhan lai. Na kan kawh thawng kha Bawipa ka thei cang, na kan dawtnak ah. Dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih an dawt. Na sualnak vialte Bawipa Jesuh nih an ngaihthiam. Tuzan ah na lungfahnak vialte thlah dingah Jesuh min kan sawm. Thlah cang, Bawipa nih hruai an duh. Ngaihthiam lonak nei tlaihmi kha thlah cang. Bawipa nih lam hmuhsak an duh. Bawipa nih hruai an duh cang. Na lungfahnak le na ngaihchiatnak vialte, ngaihthiam lonak in nei tlaihmi vialte kha thlah cang. Bawipa nih thluachuah pek an duh. Bawipa nih thluachuah pek an duh. Tuzan ah rak thlah ve cang. Bawipa nih hruai an duh. Na ruah khawh lomi, na hmuh khawh lomi thluachuah Bawipa nih pek an duh. Tuzan na ngaihthiam lonak lungfahnak kan i tlaihmi vialte thlah dingah kan sawm hna. Aw tuzan ah hin Bawipa na sinah um dawtmi hna. Thlah cang na lungfahnak vialte kha thlah cang zaangfah kan nawl ko hna. Aw a fak tuk. Ka tuar kho lo na ti maw? Dawtmi hna, Bawipa Jesuh cu nangmah le keimah ruangah cilchaknak a tong, nehsawhnak a tong. Cu vialte cu nangmah le keimah kan sual ruangah rak si. Thla kan cam lai, thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Ka Pa tuzan ah Bawipa nangmah nih na kan zaangfah caah kan i lawm tuk ee. Na min cu thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah Bawipa kan sualnak vialte na kan ngaihthiam ca zongah ka Pa na cungah kan i lawm tuk ee. Hallelujah, hallelujah. Ka Pa, hai ka ka sualnak vialte ka ngaihthiam. Ka Pa, tuzan caan ah Bawipa na fale na kan sual kan palnak vialte kan ngaithiam ṭhan ko tiah na sinan zaangfah kan i nawl i ka Pa na sinan bawm kan i hal ko. Oh, hallelujah, Bawipa na ṭha tuk. Tuzan ah Bawipa na hmai chawkmi fanu fapa vialte hna Nazareth khuami Jesuh Khrih min ruat ka pek. Hallelujah. Ka Pa, na cungah kai lawm. Bawipa Jesuh na cungah kai lawm. tiang zong nangmah nih na kan hruai caah kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, na fale vialte cungah daihnak tlung ko seh. Nazareth khuami Jesuh Khrih na min ṭhawnnak tu luatnak phan ko seh. An nunnak ṭemṭawnnak vialte Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak thawng kan chahpiak dih cang hna. Jesuh Khrih min ṭhawnnak thawng cet dih cang seh. Thinlung ṭemṭawnmi vialte nih Jesuh na min ṭhawnnak thawng luatnak hmu cang hna seh. Taksa damlonak ṭemṭawnmi vialte nih Jesuh Khrih na min ṭhawnnak thawng damnak hmu cang hna seh. Hallelujah! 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 Jesuh Khrih min ṭhawnnak damnak kan pek hna. Jesuh Khrih min ṭhawnnak thawng luatnak kan pek hna. Ka Pa na cungah kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan nunnak ṭemṭawnnak vialte, kan thinlung a kan ṭemṭawntu vialte cu tuzan ah Jesuh Khrih min ṭhawnnak thawng kan ṭhawl dih cang. Hallelujah. Bawipa, kannih cu na mi kan si. Na fa kan si. Na thisen in cawkmi kan si. Kan ralpa Satan nih kan cungah zei nawl ngeihnak hmanh nei ti lo. Bawipa, na cungah kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah kan thinlung fahnak vialte na kan lakpiak i nangmah daihnak na kan pek caah na min thangṭhat si ko seh. Na kan luatter cang caah na min thangṭhat si ko seh. Kan zawtnak na kan damter cang caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan i lawm tuk ee. Hallelujah! Ka Pa kan i lawm tuk ee. Bawipa tuzan caan ah zumhnak na hmai ah thla cammi vialte i a rak chuakmi vialte cungah khuaruahhar nangmah thluachuah an cungah tlung ko seh. Nangmah zarami hnangamnak daihnak an cungah tlung ko seh. Jesuh Khrih na min damnak an cungah tlung ko seh. Bawipa na hngalh hna, an pum cung zawtnak fahnak a ummi zong nangmah cu kan zawtnak hngaltu lawng na si lo, a kan damter khotu zong na si caah na min thangṭhat si ko seh. Nang cu Bawipa bia a kan kamh khotu lawng na si lo, biakam a tlinter khotu zong na si caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk ee, nangmah cu a kan damtertu na si, na min thangṭhat si ko seh. Ka pa, na bia kan hmu, keimah cu an damtertu hna Pathian ka si na ti caah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah na kan damter cang, na min thangṭhat si ko seh. Kan sualnak vialte na kan ngaihthiam i kan zawtnak vialte na kan damter caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan nunnak kan luat khawh lomi vialte zong in na kan luatter caah na min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak kan ṭemṭawmmi vialte nangmah nih Bawipa na phoih khawh lomi cikcin um lo. Ka pa, kan ralpa nih a kan tlaihkhihnak cikcin vialte cu nangmah nih na kan phoih piak cang caah na min thangṭhat si ko seh. Khrih Jesuh nangmah tawh a luatmi kan si caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan i lawm. Kan sualnak na kan ngaihthiam caah kan i lawm. Bawipa, kan i lawm. Ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, na kan tuahpiakmi vialte cung kan i lawm. Bawipa, nangmah lamhruainak an hmuh lai caah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, nangmah nih na kan hruai cang lai caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm, Bawipa, kan i lawm tuk. Na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Lawmhnak Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Hla pakhat tein kan sa kho ta maw? Vancung khua ummi kan Pathian nih hla kan sa lai. Bawipa a thangṭhat kho i paoh kan thangṭhat hna la. Amen. 383. Lam a duhmi kan lam kho. Bawipa nih luatnak kan pek. Bawipa kan zeizong in kan thangṭhat lai. Thangṭhat a phu. Jesuh hi thangṭhat a phu. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. Tampi ka A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Bawipa nih an bawmh thla kan cam piak rak ra. Nangmah nangmah aw salo nan hung khi rak ra. Amah kha nangmah kha oh nan salo hi alai hi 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 atu ram hi rak ra. Rak kai. Khup i pila thla kan cam piak lai. Hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa na min thangṭhat siseh. Na fanu hi a fahnak vialte in dam cang seh. Jesuh min va dam cang. Na thinlung luat cang seh. Jesuh Khrih min luatnak kan pe. Bawipa Jesuh min luatnak kan pe. A luatmi nu va si cang. Va dam cang. Na fahnak caan a sau tuk cang. Na fahnak caan a sau tuk cang. Jesuh min va dam cang. Jesuh min va luat cang. Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pe. Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak va luat cang. Jesuh Khrih min ṭhawnnak va dam cang. Hallelujah. Na thinlung fakmi vialte daihnak um cang seh. Ka pa kei law na min thangṭhat si ko seh. Ka pa na sunparnak caah si ko seh. Nangmah sunparnak caah si ko seh. Lawmhnak Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan a rak rami vialte hna Pathian dawtmi na si hi zeitik hmanh ah philh hlah. Pathian na sinah a um zong hi zeitik hmanh ah philh hlah. Philh hlah. Pathian nih cun an kal tak lo. Rak ra. Nangmah kha rak ra. Thla kan cam piak hna. Hallelujah. Hallelujah. Fanu Jesuh min te thinlung dam cang seh. Nazareth khuami Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pe. Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak luatnak kan pe. Bawipa lawnglawng hi zohchih. Jesuh lawnglawng hi zohchih. Nazareth khuami Jesuh lawnglawng hi zohchih. Bawipa Jesuh kha zoh ko. Bawipa Jesuh kha zoh ko. Hallelujah. Oh, harakasarara. Hallelujah. Nazareth khuami Jesuh min luatnak kan pek. Hi ṭemṭawnnak chungin Jesuh min ṭhawnnak va luat cang. Na thinlung fahnak vialte hi Jesuh min daihnak i thleng cang seh. A fakmi thinlung ah hin Bawipa daihnak ra cang seh. Hallelujah. Ka Pa na cungah kai lawm. Na fanu nih a tonmi na hngalh ko. Fanu cungah daihnak tlung ko seh. Nangmah lawnglawng ai zohchihmi fanu sinak hnga Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek. Bawipa na cungah kai lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Fanu Jesuh nih an dawt ko. Bawipa Jesuh nih an dawt ko. Bawipa Jesuh luatnak kan pe. Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pe. Thinlung ṭemṭawnnak vialte cung Jesuh min ṭhawnnak va luat cang ko. Hallelujah. Ka pa kai lawm na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Ka pa kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Pastor pa thluachuah peknak kan caan kan khar lai. Sorry si ka ngai. Thank you. pumsa dihlak zong Bawipa sinah a pemi fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak le khamh hnangamnak, Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak umpinak cu nan dihlak cungah hin atu le zungzal in hmun camcin ko seh.